Jadi, kheun. Awaknyoe ikalon. Makalah online lah. Kan nyang maksud jih awak ureuëng nyang kalon nyoe. Oh, kalon ni. Boleh, yo kana. Ka. Yo ka deuh yo, ka online. Boleh. Ya. Lôn setel online apa? Wah. Jeuet, tabuka ju acara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pujoe keu Allah nyang ka lheueh neubri nikmat sehat dan nikmat nyang lagée nyan rupa keu geutanyoe. Seulaweuet keupada Baginda Nabi Rayeuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keu keuluwarga gobnyan, al sahabat gobnyan nyang ka lheueh geupeujuangkan kalimah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saleuem takzim ulôn tuan keu bandum para tokoh-tokoh ulama, tokoh-tokoh masyarakat, kaum intelektual, keu bandum panglima-panglima wilayah, panglima-panglima daerah, bandum para peutinggi-peutinggi Gerakan Aceh Merdeka ban sigom donya. Nibak saat nyoe, nibak keuseumpatan nyoe, geutanyoe tapeugét diskusi, nyang phon nyoe ka toe deungon buleuen suci Ramadan, nyang keudua meunyangkot deungon peujuangan ukeue nyoe nakeuh, sesuai deungon judul nyang ka lheueh tapeugét lé geutanyoe, meusaboh droe bansigom donya dimiyueb peujuangan seunambong almarhum Paduka Yang Mulia Wali Negara Teungku Syik Hasan Muhammad di Tiro. Jadi, sesuai dengan judul nyang ka lheueh takonsep bersama, uroe nyoe mungkin phon-phon, geutanyoe akan tameucukot padub-padub boh isu nyang teungoh beredar. Na lhée boh isu nyang lôn peusiap, sigohlom lôn peutamong rakan-rakan nyang ka siap hadir dalam forum nyoe. Mungkin Teungku Sulaiman sibagoe juru bicara GAM di miyueb majeulih, jeuet lôn seueu padub-padub boh isu lé baru lôn peutamong rakan-rakan laén. Nyang phon, mungkin jeuet neujaweueb, ya, teuntang momen nyang ka na ikeue geutanyoe teuntang isu Ramadan. Nyan lagée nyan Teungku Sulaiman, lôn pulang keudroe. Jeuet, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil malikil haqqil mubin, alladzi habana bil imani wal yaqin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin khatamil anbiya wal mursalin wa ala alihi thayyibin wa ashabi akhyari ajmain wa min tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim. Paneuk pujoe lagée biasa bahwa tapujoe Allah Subhanahu wa Taala, sabe-sabe nyang bri rahmat udeb keu geutanyoe dan nyang peuteuntée segala hak ateueh donya nyoe keu geutanyoe mandum. Seulaweuet dan saleuem keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta keuluwarga dan sahabat droeneuh nyan. Penghormatan lôn keu bandum bansa Aceh nyang na bansigom donya. Meunan cit para-para peujuang Aceh Merdeka, alim ulama, dan rakan-rakan bansaboh, rakan-rakan Aceh bansaboh donya, kru seumangat. Mungkin bak pertemuan atau pi bak meurumpok uroe nyoe, phon that ilée saleuem Ramadan nyang akan teuka keu geutanyoe mandum. Nyang insya Allah beugeubri lé Allah Subhanahu Wa Taala geutanyoe mandum beuék tapeubuet dan beujeuet tapeubuet buleuen suci Ramadan deungon sempurna, beurangkapat mantong bansigom donya. Jadi, dalam peukara buleuen Ramadan, geutanyoe takalon bacut keuadaan bansa geutanyoe. Awai-awai kheun sambot buleuen Ramadan na kheueh cukup sempurna. Bansa Aceh nyoe na geurasa kemakmuran dan na geurasa kebebasan dalam melakukan buleuen Ramadan deungon até nyang gleh. Tetapi dalam keuadaan nyang deuh takalon mungkin 20 thon keuneulheueh, bansa Aceh nyoe atau pi ureuëng Aceh nyoe na teukanan-teukanan nyang meuteuntée atau pi na peukara-peukara teukanan udeb di nanggroe droe keudroe. Nyang nyan hana laén disebabkan tipe-tipe persoalan atau permasalahan nyang hana seuleusoe ateueh bansa geutanyoe. Sehingga meunyoe tabandeng deungon bansa-bansa laén nyang na ateueh rhueng donya, bah pi nanggroe nyan hana that kaya dalam keududukan geografi jih, tapi ureuëng nyan makmu, ureuëng nyan na soe satöh dan ureuëng nyan na soe kalon sibagoe bansa nyang merdeka di ateueh rhueng donya. Jadi keuhudepan standar udeb sibagoe saboh nanggroe, oleh nyan pulang teubandeng deungon nanggroe geutanyoe, nanggroe Aceh, nanggroe nyang makmu. Jadi na permasalahan-permasalahan jeuet tapeugah inoe bahwa bansa geutanyoe nyoe hana udeb lé sibagoe saboh bansa nyang peue kheun nyang sempurna, nyang merdeka, tapi saboh bansa nyang udeb dalam teukanan penjajahan, sehingga kemakmuran untuk menjalankan udeb nyoe le that teukanan, sehingga le teukanan bansa geutanyoe uroe nyoe nyang lôn peugah mungkin 20 thon keuneulheueh nyoe, bansa geutanyoe dalam keuadaan nyang péng po. Bansa geutanyoe menyambut buleuen Ramadan nyoe hana peue kheun, hana that sempurna dan hana that peue kheun, nyang peue nyang geupeugét nyoe na teukanan atau pi lam buleuen Ramadan kadang-kadang peureulée keureuja, lam buleuen Ramadan kadang-kadang peureulée mita raseuki atau pi keureuja kreueh nyang hana seubandeng deungon bansa-bansa laén. Nyoe weueh teuh. Jadi harapan geutanyoe keu ukeue nyoe bansa nyoe beujeuet keuh lagée bansa-bansa laén cit nyang seubandeng deungon neuduek nanggroe dan neuduek peue kheun harta pusaka nek geutanyoe nyang na nyan. Jadi dalam hai nyoe beujeuet keuh ukeue nyoe taharab bansa nyoe beulagée bansa beuseujajar dan beusabe neuduek lagée bansa-bansa laén cit nyang na dalam donya. Jeuet, teurimong gaséh, éknoe mantong peusan paneuk lôn, sigoe teuk seulamat sambot buleuen Ramadan dan insya Allah geutanyoe beukeumah tapeubuet rukon nyan deungon sempurna, insya Allah. Teurimong gaséh. Gét, saban-saban, jinoe tatamong ju na padub-padub boh pertanyaan nyang ka lheueh lôn peusiap untuk keudroeneuh sibagoe juru bicara. Uroe nyoe nyang mungken kon uroe nyoe mantong, nyoe peureulée taneubri bacut peulurus komentar-komentar netizen nyang seulama nyoe geutanyoe saban muphom keuadaan uroe nyoe, rab 80% bansa Aceh hanjeuet jiteurimong deungon keuadaan nyang teujadi uroe nyoe. Jadi, watée takalon bak media sosial, hampir rata-rata watée geupeugét komentar nyoe nyang jeuet keu masalah jih watée geukheun keu peujuangan, kon keu ureuëng, padahai peujuangan nyoe gleh suci. Ya, tapi nyang komen gobnyan seakan-akan peujuangan nyoe nyang hana gét, peujuangan nyoe nyang brôk. Padahai ureuëng-ureuëng dalam peujuangan, ureuëng-ureuëng surak peujuangan nyang meumasalah. Jadi nyan pertanyaan mungkin jeuet neubi penjelasan hingga ureuëng Aceh, bansa Aceh bék salah geukomen tentang hal nyan. Gét, terima kasih. Jeuet, ya, insya Allah. Menarik, menarik dalam peukara netizen atau pih para pengkritik atau pih para analisa teupeugah. Nyoe jameun nyoe, peukheun, seutôt perkembangan dunia, seutôt perkembangan teknologi, sehingga geutanyoe tagaréh miyueb padum-padum bagian dan padum-padum boh kategori, tingkat netizen, pengkritik atau pih analisa. Jeuet takheun, miseue jih na pengkritik nyang menggunakan media sosial sebagai alat atau pih sarana untuk mengkritik nyoe atau pih kalon sipeue-peue berita. Ka jeuet tabagi, jeuet tabagi kategori jih, miseue jih lagée lôn, miseue lagée geutanyoe atau sebahagian jih, geutanyoe pengguna media sosial nyang kalon mantong, menikmati atau pih kalon berita, menikmati berita dengan tanpa komen. Nyang keudua, netizen pengkritik nyoe menggunakan, miseue jih kategori keudua, kalon berita, menganalisis, kemudian ureuëng nyan peugét komentar dengan komentar dengan bantahan atau pujian, meunan lah. Nyan sikap netizen atau sikap pengkritik. Jadi, kategori keulhée na pengkritik profesional. Jadi, penggunaan media sosial nyoe na ureuëng-ureuëng profesional cit. Ureuëng nyan kalon, peugét tulisan-tulisan ilmiah, kritik-kritik ilmiah atau pih bi tanggapan-tanggapan nyang menarik, nyang bi respon nyang membangun, positif. Jadi nyang tapeuceukat nyoe kategori pengkritik nyang keudua. Nyang mana jih pengkritik nyoe, meunyoe kalon berita nyan, netizen nyang kalon berita nyan, nyang tapeugah nyoe ureuëng nyoe hana that profesional, óh lheueh nyan hana that, peue kheun, hinan, peue kheun, netizen jeuet takalon tingkat tumuléh, óh lheueh nyan tingkat pengkritik jih, meunyoe miseue jih netizen nyang kadang-kadang tapeugah laju galak mengkritik, tetapi hana membangun atau pih kritik menurut keinginan droe, keinginan nyang bertentangan dengan pikiran jih. Nyoe nyang peureulée tapeugah. Jadi, tawoe keu masalah pengkritik atau pih nyang peue kheun netizen nyang mengkritik pemimpin. Ya, jelas di sinoe bahwa ikut masa oleh isu perkembangan sehingga netizen atau pih rakan-rakan di, nyoe nyang tapeukhusus keu rakan netizen, keu rakan pengkritik, nakeuh terhadap perjuangan Aceh. Nyoe dimaksud. Di luwa konteks geutanyoe keu netizen atau pengkritik laén nyan urusan awaknyan. Tapi geutanyoe taci, peue kheun, tabangun komunikasi dengan pengkritik di dalam Aceh Merdeka. Jadi, peue nyang dikritik nyang, peue kheun, nyang negatif, geutanyoe tateurimong, setiap pemimpin, setiap ureuëng jak ikeue nyoe akan geutampung segala kritikan, termasuk nyan sebagai koreksi, meunyoe na nyang salah akan geukoreksi. Tetapi nyang peureulée tabincangkan nyoe, laluan atau pih hak pengkritik nyoe arah jih ho. Meunyoe cit tapeugah pengkritik nyoe mengkritik individu, mengkritik sidroe pemimpin nyang salah buet, nyan hak dan wajar dikritik. Sabab pakon? Pengkritik nyoe peureulée pemimpin atau pih peureulée ureuëng-ureuëng ateueh nyoe supaya geupeujak buet secara lurus, adé, dan jujur. Nyan keumauan daripada pengkritik nyang peureulée dipermasalahkan. Dan pemimpin nyoe dengan lapang dada, meunyoe cit nyang beutôi, payah geupeubeutôi. Nyan saboh. Nyang keudua, pengkritik nyang geutanyoe keuneuk bangun uroe nyoe nakeuh pengkritik nyang mengkritik buet dan buet atau pih perjuangan. Nyoe dalam sisi pandangan salah. Meunyoe miseu contoh, Na peungkritik miseue tapeugah laju, peungkritik perjuangan Aceh Merdeka. Sehingga na narit-narit dari netizen ataupun rakan peungkritik peugah, peue peubuet Aceh Merdeka. Jadi cerita jih secara gasa dan bahasa hana gét jih, Aceh peue Aceh Merdeka nyoe, Aceh Merdeka lai luweue lôn. Nyan peungkritik nyang lagée nyan, nyan salah. Toh salah. Hak geutanyoe mengkritik buet pemimpin nyang salah, kon buet perjuangan pemimpin nyoe akan trok dan silih meugantoe, akan digantoe oleh ureuëng laén. Tapi perjuangan nyoe akan tetap berjalan, sabab perjuangan nyoe nyang tapeugah nyoe, nyoe nakeuh hak dan milék bansa Aceh. Lôn bansa Aceh, lôn peukritik nyang negatif, nyang lôn kritik ata lôn keudroe. Perjuangan nyoe ata geutanyoe mandum, ata bansa Aceh mandum. Mandum bansa Aceh, mandum geutanyoe nyoe berkeinginan, malahan tujuan saboh cita-cita untuk merdeka. Tapi geutanyoe takritik kemerdekaan nyan. Jadi, neuduek geutanyoe atai dikalon lé bansa, di ureuëng laén bahwa geutanyoe taciptakan inferioriti, peukheun penghinaan keudroe-keudroe. Jadi, meunyoe takritik, silakan mengkritik pemimpin, ureuëng jak dikeue nyang peubuet salah. Silakan, silakan. Tapi sabab geutanyoe wajar dalam generasi uroe nyoe untuk tamita perubahan, tamita saboh kemajuan. Jadi, tapeureulée netizen nyang mengkritik secara positif, nyang bi laluan kepada pemimpin nyoe untuk geupeubeutôi droe. Tapi dengan harapan lagée bunoe, bék keuh peungkritik nyoe mengkritik perjuangan dan buet bansa Aceh. Sabab nyang takritik nyan nakeuh pusaka indatu geutanyoe nyang dari awai kon geutanyoe ka merdeka, oleh nyan geutanyoe taduek dalam jajahan, termasuk lôn, geutanyoe mandum nyang lahé di miyueb penjajahan bansa asing nyan, geutanyoe merasa tertekan, udeb geutanyoe ka jeuet keu ureuëng pelarian dan ureuëng nyang dijajah di ateueh nanggroe keudroe. Wajar mengkritik sabab geutanyoe gohlom, para pemimpin nyang trok dan meugantoe nyoe gohlom trok dan gohlom geuék geuseurahkan keu geutanyoe kemerdekaan. Tujuan untuk cok merdeka, tujuan untuk peuteubiet nanggroe nyoe dari penjajahan, mandum na. Tapi perjalanan jih ka teuntée hana seumudah nyang geutanyoe harapkan, sehingga na proses-proses meulintée, sehingga geutanyoe nyang cok waréh, meunan cit meunyoe geutanyoe hana keumah tapeugah uroe nyoe, akan dicok atau pih geutanyoe akan tapulang keureuja-keureuja dan buet-buet nyoe keu generasi. Jadi, ulang bak seubunoe, peungkritik nyang taharapkan, silakan kritik. Silakan neupeukheun, neupojok atau pih neuteugon para pemimpin atau para nyang jak ukeue nyang hana neusetuju atau pih neubi saran bahwa pendapat, peukheun masukan, idea atau pih formula nyang membangun supaya pemimpin nyang akan teuka nyoe na peukheun desakan atau pih na keinginan dan respon nyang paleng rayeuk bagi ureuëng nyan untuk geujak geupeubuet perjuangan secara ikhlas, jujur dan amanah. Tasé daripada bunoe, geutanyoe sidroe peungkritik dan sidroe netizen, bék keuh geutanyoe akan ék dijangkau geutanyoe, ék ditusoe deungon tulisan geutanyoe tingkat teuh pendidikan geutanyoe. Jadi meunyoe geutanyoe peungkritik nyang peduli deungon perjuangan akan takritik secara sopan santun, deungon bahasa nyang lembut, tetapi tagileu, tagileu makna jih meugileu, tapi bahasa jih deungui keuh deungon bahasa nyang sopan santun. Na bahasa. Jadi, tingkat pendidikan geutanyoe hana ituri, tapi meunyoe geutanyoe tatuléh dalam bahasa meuah haba deungon bahasa ureuëng, mungkin ureuëng Aceh biasa, meunyoe bahasa-bahasa gasa nyan kain-kain dan geukaitkan ngon ureuëng meupukat. Jadi, nyan mungkin ata nyan cit ka jeuet peukheun saboh istilah keu bansa Aceh bahwa bahasa-bahasa gasa nyoe bék lé tangui. Sabab pakon? Meunyoe tangui bahasa gasa nyan, nyan peuleumah geutanyoe, soe geutanyoe. Tingkat teuh pendidikan geutanyoe, tingkat teuh geutanyoe meuseji pergaulan. Jadi nyan peudeuh geutanyoe Meunyoe geutanyoe tateumuléh nyang gét, geutanyoe akan deuh bak ureuëng nyang kalon geutanyoe hana gét. Lagée nyan mantong, moderator. Gét, terima kasih. Jroh tanggapan droeneuh. Poin daripada nyan, kritik-kritiklah sitega-tega jih, tapi nyang bék kheun keu peujuangan. Ureuëng-ureuëng peujuangan nyan kheun ju BEE keu, karena ureuëng nyan nyang peugah salah. Betul, betul. Sila, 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 sila. Wajar, wajar. Tapi lagée tapeugah meunoe, bacut deuh. Lagée miseue tapeugah meunoe, na pembenci Islam. Ha, pembenci Islam. Awaknyan sebahagian jih teubagi dua cit. Atau pih bék terkait dengan Islam ataupun kritik-kritik laén, saboh-saboh nanggroe. Awaknyan akan dikritik atau pih akan, apa kheun, na bantahan-bantahan yang ditujukan kepada pemimpin jih, kepada ketua ataupun ureuëng nyang ikôt. Awaknyan dikritik ureuëng nyan, kon dikritik buet jih, sabab bukan buet nyoe, buet nyang ipeudong nyoe nakeuh buet geutanyoe, buet awaknyan, atau pih saboh keulompok nyang menginginkan perubahan. Jadi, nyang peujalan jih saboh organisasi. Awaknyan hana dikritik organisasi, dikritik pemimpin organisasi nyang salah buet. Jadi, geutanyoe meunan cit. Meunyoe geutanyoe taneuk kritik, silakan, soe keuneuk kritik. Ureuëng nyang ba jalur, atau pih ureuëng ba keumudo, nyan nyang salah, takritik, takheun beurangkapeue kheun. Ya, hana keunong deungon peujuangan. Meunyoe takheun keu peujuangan, meumakna takheun keu droe teuh dan takheun keu bansa Aceh mandum. Gét, gét, terima kasih, gét, terima kasih. Jadi, nyoe saboh teuk isu, mungkin geutanyoe nyoe watée pih sangat singkat karena na rakan-rakan nyang ka lheueh tajadwalkan lagée ka lheueh tapeuék bak Facebook bahwa saji geutanyoe akan ta, peukheun, tatamong rakan-rakan mandum soe nyang tem join untuk saban-saban tadiskusi sesuai dengan judul nyang ka lheueh tameucikot di ateueh. Nyoe pertanyaan teuk saboh teuk Teungku Sulaiman sebagai isu nyang teungoh, insyaallah, insyaallah, meukeumang di Aceh bahwa saji deuh dalam padub-padub minggu nyang ka u likot nyoe, dari peutinggi-peutinggi GAM, ya, mualimin-mualimin nyang na di Aceh dengan isu-isu nyang teujadi. Jadi, lôn baroe nyan na lôn teumasok lôn komentar bacut bahwa saji, nyan pakiban pandangan droeneuh, peue komitmen ureuëng nyan. Jadi nyan bak droeneuh, pandangan droeneuh tentang mualimin-mualimin di Aceh, sedangkan ureuëng nyan sumpah setia udeb, udeb hanya dua boh sagai pilihan, udeb mulia maté syahid, sesuai dengan amanah nyang ka lheueh geuteurimong dan sumpah nyang ka lheueh geuteurimong. Gét lôn pulang keu droeneuh. Jeuet, terima kasih. Jadi, jroh, jroh beutôi. Sabab nyoe takadu keu peue kheun, tameuceukat keu mualimin, makna jih tameuceukat saboh struktur nyang kong, saboh organ organisasi nyang geupeuna lé almarhum Wali Nanggroe sibagoe peulengkap keuseumpurnaan saboh-saboh status negara dalam keududukan donya. Jadi, Wali geuusaha, malahan ka geuusaha, malahan ka meuhasé, malahan ka teujadi sampoe uroe nyoe saboh peulengkap keunegaraan, status keunegaraan bahwa mualimin nyoe keuh saboh organ nyang kong untuk peulengkap nyang tapeugah bunoe sistem keunegaraan. Jadi, ya, oke, nan maksud jih, tamuphom geutanyoe bahwa meunyoe na negara, na pertahanan, partai-partai politik, dan macam-macam lah nyan, peue kheun, administrasi nyang meususun-meususun. Jadi nyoe meuceukat keu mualimin. Mualimin secara nyata bahwa nakeuh saboh nyang geupeuna, oleh nyan geubri pendidikan secara profesional, jelas inan meutanggong jaweueb leubeh daripada nyang leubeh. Nyang tapeugah bunoe, hana le tanggong jaweueb bagi ureuëng nyan sigohlom ceue nyang ka geugaréh Wali, makna jih geugaréh, Wali ka geugaréh, geugaréh ceue jih, cah garéh. Nyoe peujuangan Aceh, ceue jih nakeuh merdeka. Ceue jih ka lheueh geupatok di Wali merdeka. Jadi ureuëng nyan, meunyoe seucara tanggong jaweueb, sigohlom trok bak garéh nyan, nyan hanjeuet piôh. Hanjeuet piôh, can tanggong jaweueb. Nyoe piôh na konsekuensi dan na tindakan akibat jih. Nyang peue ilée ureuëng nyan mungkin lheueh na pendidikan secara, peue kheun, secara langsung dan pendidikan ideologi, pendidikan tata negara, pendidikan malahan geulengkapkan lom dengan pendidikan, peue kheun, fisik, kemiliteran. Nyan kan Muallimin nyang ada meucakap uroe nyoe. Jadi, saboh badan ataupun individu nyang ka profesional nyan, tanggong jaweueb jih lagée tapeugah bunoe. Sigohlom final, sigohlom final nyan bak garéh keuneulheueh nyan, nyan hana garéh surot. Tetapi pakon uroe nyoe miseue, pakon teujadi vakum atau pakon teujadi, ya, na sebab-sebab. Tapi dari sebab-sebab nyan kon meumakna ureuëng nyan beutôi-beutôi kondem, beutôi-beutôi hana lé peugah sapeue dalam perjuangan. Sikureueng-kureueng jih, peue nyang geutanom dan peue nyang geuteurimong uroe nyoe na dalam ureuëng nyan. Ureuëng nyan na keukuatan nyang tapeugah bunoe. Keukuatan inti dalam saboh perjuangan na bak ureuëng nyan. Ureuëng nyan na ideologi, na ideologi nyang keueng. Óh lheueh nyan na ide, óh lheueh nyan na peukara-peukara nyang jeuet tapeugah keuajaiban daripada pasukan nyoe deuh takalon. Ureuëng nyoe jeuet geubi saboh nasihat. Jeuet geubi saboh, peue kheun, peutunyok-peutunyok nyang ka lheueh geumeurunoe. Jadi, jinoe meunyoe takalon bahwa dalam keuadaan uroe nyoe, peue kheun, perkembangan di nanggroe dan perkembangan perjuangan geutanyoe, nyoe jinoe Mualem, ureuëng nyan, pasukan inti, pasukan nyang terdidik secara profesional nyoe, payah cok leubeh tanggong jaweueb lom. Jadi, peue kheun, amanah nyang gohlom trok, lantaran lheueh nyan na peukara-peukara nyang teudong disebabkan sipeue-peue peukara, ureuëng nyoe meunyoe ka mulai meugerak lom, berarti hana jalan surot. Permasalahan jih nyang geutanyoe keuneuk nyan, peu kheueh Mualem nyoe akan cok tanggong jaweueb melanjutkan perjuangan, saboh nyan, saboh poin, atawa cok pensiun. Dengan pensiun, dengan peue kheun, makna pensiun nyoe, lôn hana peureulée teupeue sapeue lé lam perjuangan, lôn han ék lé, lôn macam-macam, lôn ka pensiun lah, ka pensiun lam perjuangan, lôn hana sambung lé perjuangan. Alheuh nyan, nyang keulhée, tapi karena disebabkan sipeue-peue dan terjadi perubahan, peu kheueh Mualem nyoe akan geupeuleueh segala tanggong jaweueb dan geupeukong administrasi musoh, ataupun nyang tapeugah laju melanjutkan penjajahan di bumoe Aceh untuk jajah bansa Aceh keudroe? Nyang deuh dikalon uroe nyoe lagée nyan. Jadi nyang tapeugah uroe nyoe, tanggong jaweueb ureuëng nyan gohlom lheueh. Tanggong jaweueb ureuëng nyan leubeh brat daripada rakan-rakan laén. Sabab pakon, lagée tapeugah bunoe, ureuëng nyan ka profesional, ureuëng nyan ka lheueh teudidik dalam dupeue peukara. Jadi, nyang tapeugah jinoe bahwa kon hana alasan, ya, hana alasan. Tanggong jaweueb nyoe leubeh daripada nyang leubeh. Jadi, keuneuk tapeugah bahwa beurangkapat mantong Mualem nyoe nakeuh ceureumen ataupun contoh kepada rakan-rakan ataupun ureuëng Aceh laén untuk geubi, untuk geupeudeuh bahwa gobnyan mampu bekerja dan mampu geupeutunyok arah-arah ataupun panduan-panduan nyang ka geumeurunoe ataupun nyang ka geubi di wali. Jadi untuk melanjutkan perjuangan nyoe, harapan geutanyoe Mualem nyoe beuna kheueh su-su ajaib, peue kheun, narit-narit ajaib, untuk jak peue kheun, bi rangsangan keu bansa dan keu generasi baru. Sikureueng-kureueng jih, talakée meu'ah cit, sigohlom geutanyoe mungkin tatinggai donya nyoe, beujeuet keu tawariskan sipeue-peue nyang meumakna keu bansa nyoe dan keu generasi geutanyoe nyang muda-muda nyoe, supaya buet nyoe sigohlom geutanyoe trok bak garéh keuneulheueh nyan teutap meulanjut. Hana alasan, hana alasan. Bacut, ilôn na teubaca dan teudeungoe sidroe netizen cit, nyoe jeuet keu saboh peue kheun, nyoe bahasa Melayu, jeuet keu saboh pukulan keu para peujuang dan ureuëng nyang teungoh jak untuk reubot keumeurdekaan atau puwoe keu keulayi daulat nanggroe Aceh. Lôn na teudeungoe saboh video paneuk mungkin, nyang disarankan bahwa sinan bék lé na bansa Aceh nyoe meuceukeut keu meurdehka. Bék na lé ureuëng-ureuëng Aceh nyoe nyang di luwa nanggroe beurangkapat mantong meuteu'oh keu meurdehka. Nyan nyang lôn kira nyoe, peue kheun netizen nyoe salah duek jih. Ya, nyang maksud salah duek, nyan kon bansa Aceh lagée nyan marit. Bansa Aceh, ureuëng Aceh, teutap marit keumeurdekaan. Sabab pakon? Geutanyoe ureuëng meurdehka. Teuma jinoe taduek sibagoe jajahan dan geutanyoe teujajah. Teuma na narit-narit daripada geutanyoe, bék lé lôn deungoe bahwa ureuëng Aceh nyoe tuntot keumeurdekaan, peupisahan droe. Nyan peue kheun, meunurot lôn, pikeran lôn sidroe bansa Aceh cit, nyan kon narit bansa Aceh. Jeuet, lagée nyoe mantong, Bang Ri. Gét, teurimong geunaséh. Jinoe kan tapeutamong rakan-rakan nyang ka lheueh taundang, nyang ka lheueh kirém nan baroe untuk tamong bak acara nyoe sesuai dengan judul dan ikut protokoler. Insya Allah, lôn kirém link lé keu bandum rakan-rakan nyang nyan. Ya. Arti jih meunoe Teungku Sulaiman, nyoe peureulée beujeulaih Teungku Sulaiman. Karena nyan panduan lagée meuceukeut saat nyoe. Uroe nyoe beujeulaih pat neudong. Jadi meunyoe neudong bak peue kheun, bak damé, adak tapeugah Aceh Merdeka, han meusambong. Meunyoe neudong Aceh Merdeka, tapeugah ba sambong karena sabe-sabe Aceh Merdeka. Meunyoe meudong ngieng kalon, tapeugah Aceh Merdeka pih han meusambong. Makanya kan suara tanyong lam isu Muallimin. Ha, ya, jadi, ya, nyan betul. Sesuai lagée droeneuh jaweueb. Ureuëng pat ureuëng nyan geudong. Peue keu bak damé, ngieng kalon, karena nyan ureuëng nyang jeuet talakée tanggong jaweueb lé geutanyoe. Ya, seubeutôi jih takalon Muallimin. Ataupun takalon lah pat laén sibagoe contoh mantong. Ureuëng-ureuëng nyang teudidik langsung nyoe, jih seubeutôi jih hana melibatkan droe dalam politik. Hana melibatkan politik. Sabab arah ureuëng nyan nakeuh pertahanan. Pertahanan, peue mantong keadaan negara, peue mantong keadaan daripada keadaan perjuangan, di miyueb, peue kheun tapeugah jinoe Gerakan Aceh Merdeka, ureuëng nyan nakeuh nyang bri peunutoh di dalam keadaan negara tapeugah jih. Ya, watée geutanyoe hana bék malée-malée mengakui bahwa watée geutanyoe taduek di Aceh, bahwa geutanyoe di miyueb negara Aceh nyan geupeuduek Muallimin nyan sibagoe pasukan meujaga-jaga dan menghadapi segala kemungkinan politik, macam-macam, ekonomi dan macam-macam, ureuëng nyan seubeutôi jih na keumampuan kawai. Jadi, watée keumampuan nyan dingui lé ureuëng laén, sehingga pakiban pandangan, pakiban keuh bansa Aceh nyoe geukalon ateueh ureuëng-ureuëng nyoe. Jadi, martabat atau peue kheun tapeugah, nan daripada pasukan nyoe akan terjejas atau pi, ya, peumalée droe keudroe, istilah bahasa Aceh lah. Geutanyoe ka peuduek saboh pasukan nyang, peue kheun, ureuëng nyang berkemampuan, tapi taseroe keu di paleng miyueb, sehingga lheueh daripada tugaih-tugaih mulia nyang ka geupeugulam lé geutanyoe. Waalaikumsalam. Jadi, uroe nyoe geutanyoe hana teulat lom. Hana teulat, ada hana teulat. Sigohlom geutanyoe tatamong lam kubu, sabab hana istilah pensiun. Peujuang pane na, peue kheun, na pensiun atau pih hana meugerak lé. Geutanyoe payah jak sampoe akhé, sampoe maté, meunan lah. Pulom itu ureuëng-ureuëng nyoe muallim-muallimin nyang lôn kira, di samping ureuëng nyan geucok sumpah, janji setia keu peujuangan, malah ureuëng nyan geupeusumpah ureuëng laén. Geupeusumpah rakan, peue kheun, mungkin geulalui sumpah padum go. Teuma kiban menghadapi peukara-peukara nyan, peu kheueh alasan jih deungon uroe nyoe nanggroe hana lé prang. Jadi, lôn hana meugrak, lôn pasif. Jadi, geutanyoe keuh nyang meupeukheun peuna, meunyoe cit geutanyoe beutujuan lagée bunoe, tugaih gohlom lheueh, lheueh nyan tanggong jaweueb mantong meuikat, ka teuntée hana ceurita piôh daripada tugaih atau pih keuneuk cok pensiun. Lagée nyan. Jroh, jroh. Nyang keu nyoe mungken ka ituka watée tanyoe. Mungken peu keuh na salah muphom ureuëng Aceh, lôn tuléh, lôn tuléh, lôn tuléh poh padum. Tanyoe ka ituka watée baroe. Nyo, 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 nyo. Piôh Abu, ya, mit hana dah Abu. Poh 10 inoe, poh 16, poh 16, poh peuet Aceh, poh 3, nyoe poh 10 inoe. Mungkin, ya. Oh, mana hana muphom cit. Ya, karena kan baroe ka igantoe watée tanyoe. Nah, ya, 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 ya. Taduek siat lé, awak nan-nan nyang ka lheueh tatuléh hana teuka nah nyang ka lheueh geupeugah. Nah. Ya, ya. Mungkin, ya, mungkin watée tapi peukheun. Ya. Jadi jeuet hana peue tabincang ju lé, jadi link jih ka lheueh takirém keu bandum ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh tuléh nan. Nyoe na pertanyaan saboh, lôn baca pertanyaan netizen. Jeuet, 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 jeuet. Pertanyaan, peue langkah nyang ureuëng droeneuh peugét di luwa untuk cok merdeka? Ya. Ya. Insya Allah. Singkat padat, singkat padat jawaban jih, Teungku Sulaiman. Jeuet. Ya. Watée geutanyoe meuceukeut keu merdeka dan peue nyang jeuet tapeugét di luwa nyoe, nyang peukara, nyang peukheun, nyang peukara jih, watée geutanyoe phon tamulai keulai atau pih bekerja keulai, óh lheueh na saboh pause, ka teuntée payah peusiab droe ilée. Sabab antara, sabab nyoe pertanyaan jih luwa. Peue nyang peubuet di luwa na kaitan dengan nyang di dalam, di nanggroe, dan na kaitan peue nyang geupeugét di nanggroe na kaitan dengan di dalam. Di samping peukheun, peusiab dumpeue peukara teuntang peukheun persiapan ureuëng di luwa, ka teuntée meukait rapat dengan aksi-aksi atau pih buet-buet nyang tapeugét di Aceh. Jadi nyan kait-kait rapat nyoe, peukheun nyoe dalam langkah persiapan. Nyang ka teuntée peureulée kesatuan, peureulée ureuëng-ureuëng nyang na di luwa nyoe beusaboh jalan, saboh pakat, saboh keukuatan. Geutanyoe hana tajak peugah ilée bahwa nyoe peureulée peugét hubungan diplomatik ngon nyoe atau pih buka hubungan ngon nanggroe laén. Sabab nyan, ata nyan gohlom keumah tapeulaku sapeue, sementara geutanyoe gohlom na keusiapan keu arah nyan. Jroh, Abu, pakriban na tanggapan sesuai dengan judul, mungkin jeuet neubi bacut, judul geutanyoe bahwa saji mungkin ka lheueh saban-saban na kalon judul, hana suah ulôn ulang lé, arah peujuangan lam ukeue nyoe menurut kacamata droeneuh. Dan nyang peureulée neusampaikan kepada bandum ureuëng nyang na di sigom donya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Geutanyoe uroe nyoe deungon talangkah untuk peue takheun, untuk beulahé kedaulatan geutanyoe, nyang keuh deungon cara deungon tayumi bansa. Dalam geutanyoe revolusi nyoe, geutanyoe na dua boh kemungkinan besar, apalagi uroe nyoe geutanyoe ka di dalam geutanyoe ka goyang kehidupan geutanyoe nyoe. Nyan, jadi geutanyoe uroe nyoe harus tameurendahkan diri deungon bansa teuh. Nyan, tateupeue dalam permasalahan geutanyoe. Nyan, taayumi bansa geutanyoe, harus tanyoe tameubahu. Nyan, beutrok cita-cita geutanyoe, ya, luwa deungon dalam. Dan keusilapan geutanyoe, peue nyang keusilapan nyang awai uroe nyoe tapeurbaiki beusama-sama. Tameuimum deungon taikot imum. Meunyoe geutanyoe tapas bukon tateubiet daripada imum, tapeugét beumasalah-masalah laén, memang nyan keuneuk meutamah ruweuek, meutamah reunggang lom keusatuan geutanyoe. Nah, meunan cit amanah-amanah ureuëng chik geutanyoe nyang ka awai. Nah, geuyue peue, geuyue meudoa dalam peurjalanan geutanyoe. Nah, meunan cit di bansa-bansa gob dalam peuteuntée hak droe. Ya, beuseiring antara ureuëng tuha deungon aneuëk muda, deungon gurée, deungon murit. Ya. Lahé peubangkang-peubangkang di dalam nyan. Peubangkang nyoe adalah untuk saboh ba jalan keu nyang lurus. Kon peubangkang nyoe membawakan jalan keu ho laén. Apabila lahé peubangkang nyoe membawakan jalan keu ho laén, nyan han trok cita-cita geutanyoe. Peubangkang nyoe adalah untuk saboh lahé peubangkang untuk membawa geutanyoe keu jalan nyang gét. Ya. Keu jalan trok cita-cita geutanyoe. Meunan cit uroe nyoe di dalam nanggroe, ka padub blaih thon geutanyoe dalam posisi bansa geutanyoe uroe nyoe ka gundah, ka teumanyong, pakon geutanyoe uroe nyoe meunoe? Pakon awai meudeh geutanyoe uroe nyoe lagée nyoe? Nyang disebabkan geutanyoe uroe nyoe na nyang peutakheun, na nyang itamong gob di dalam ruweueng-ruweueng keu geutanyoe nyoe watée geutanyoe tapeukumpol, nyan kheueh na kheueh nyang laén-laén jitamong sajan geutanyoe nyoe kheueh dipeuruweueng geutanyoe, dipeucerebre geutanyoe. Jadi geutanyoe sabe geutanyoe tapeugét kontroversi, tapeugét keusatuan nyoe na kheueh nyang meuhalang. Meunan bacut dari lôn. Meunan keu bansa, keu syedara nyang na dalam nanggroe dan pat mantong. Karena geutanyoe nyoe adalah, jeuet takheun laju bansa Nusantara adalah ayah nyoe kheueh geutanyoe Aceh. Nyan, ayah rohani jeuet takheun laju seulapeh di Nusantara nyan. Tapi uroe nyoe geutanyoe ka mubalek bak, ka meutuka aki. Nyan, sampoe geutanyoe ka gadôh dasar-dasar geutanyoe ka dipeuwoe lé keuadaan-keuadaan global donya masa-masa uroe nyoe. Nyoe keuh geutanyoe keuh akan ukeue nyoe keuh geutanyoe keuh tameubahu, tameuseulangkah, tapeutrok cita-cita leuluhur indatu geutanyoe, peue nyang ka geuwariskan keupada geutanyoe mandum beusama, mulai di dalam ayunan sampoe keu alam ukeue. Ya. Nyoe keuh inoe keuh dari lôn silapeh, Teungku Warih dan Teungku Sulaiman dan Dadul lôn. Gét, terima kasih Abu. Teuma nyang keu nyoe mungkin na nyang keusilapan teknik ya mungkin. Karena jadwal jih bunoe tapeugét. Teuma rakan-rakan nyang ka lheueh geumeuceukeut siap, jadi hana trok teuka. Jadi dalam hai nyoe, boleh. Maka hana trok bak jeuem nyang ka lheueh tajadwal. Halo. Pane kai duka watée nyoe ka salah. Nyang keu nyan hana peue lah berarti awak inoe kan kai ya trek watée ni jeuem. Nyoe teungoh kupeugah haba bak forum. Ya. Jadi mungkin jeuet tatiek link langsung ju dalam peunan nih, dalam nyan soe nyang tamong, tamong peue nyang teumanyong, peue nyang jeuet tapeugét diskusi, jeuet meunan tapeugét karena nyoe ka salah teknik bacut. Nah, ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh ta nyan. Jadi geutanyoe terbuka kepada bandum dan harapan geutanyoe beujeuet kaum, para tokoh-tokoh ulama, kaum akademi, tokoh masyarakat. Mari geutanyoe mungkin karena perbedaan yang sangat jauh geutanyoe di sinoe, baik jeuet tadiskusi secara publik, baik jeuet tadiskusi secara tertutup, geutanyoe nyoe peureulée buet nyoe tagulam sesuai dengan kapasitas dan kemampuan geutanyoe. Tameugulam-gulam bacut sapoh hingga moto nyoe tetap ijak sabe-sabe ateueh rem hingga trok bak terminal akhir. Ya. Apapun cerita. Jeuet Teungku Sulaiman, peue na tamah? Ya, teuingat lôn meunoe, watée geutanyoe meuceukat keu saboh, peue kheun, langkah perjuangan nyang ka teuntée deuh takalon disinan, dalam pikiran geutanyoe maséng-maséng mungken deuh meunoe, bahwa akan na saboh tanggong jaweueb keu geutanyoe nyang peue kheun, nyang disinan meupayong keupeuntengan seuluruh bansa Aceh. Jadi watée meuceukat geutanyoe keu saboh peujuangan, nakeuh buet geutanyoe nyang deuh takalon dikeue nakeuh pakiban saboh useuha, saboh keureuja-keureuja nyang ka jeuet keu cita-cita, nakeuh bri saboh warisan keu generasi nyang ukeue bansa Aceh nyoe nak glah dalam saboh neuduek peunjajahan. Sabab watée meuceukat keu saboh peujuangan bansa, peujuangan keumeurdekaan, ka teuntée geutanyoe neuduek geutanyoe nakeuh dimiyueb jajahan. Watée geutanyoe dimiyueb jajahan, bansa nyoe beuruseuha deungon seukreueh mungken, deungon cara peue mantong untuk teubiet dalam pada peunjajahan nyan deungon geurakan-geurakan nyang kreueh. Nyang makna jih, sabab peujuangan ka teuntée dituntut, peue kheun, hai-hai nyang deuh di mata geutanyoe nakeuh meulawan. Meulawan makna jih antara ureuëng nyang dijajah ngon peunjajah nyoe akan meupok, akan ngui dumpeue fasilitas bagi nyang teujajah nyoe untuk teubiet dan beuruseuha minah dari peunjajahan. Jadi, nyang deuh bak geutanyoe jinoe, bahwa geutanyoe ureuëng peujuangan nyoe, geutanyoe akan talawan saboh rejim nyang taanggab ka jajah nanggroe geutanyoe dan akan taseurahkan, peue kheun, warisan nyoe keu aneuëk cucoe geutanyoe, generasi-generasi. Meunyoe tapeugah generasi wali nyang ka hana lé, uroe nyoe geuseurahkan bak ureuëng chik geutanyoe saboh buet teubiet, saboh buet nyang makna jih tuntut keumeurdekaan atau puwoe daulat keulayi. Oleh nyan ureuëng chik geutanyoe pih ka hana lé dalam peujuangan nyan. Dua boh generasi. Oleh nyan, peue kheun tanggong jaweueb nyan uroe nyoe na bak jaroe geutanyoe. Jadi, nyang tapeureulée tapeugah inoe, tuka generasi, tuka kepemimpinan, ka teuntée na usaha, peue kheun, na metode-metode nyang geuamaikan lé ureuëng generasi nyan meunurot masa ureuëng nyan udeb. Tapeugah, generasi wali, gobnyan na metode droe geuh nyang geupeungaruhi rakyat Aceh dan mampu geupeungaruhi seuluruh bansa Aceh nyoe meusaboh. Nyan na metode wali peugét dan, peue kheun, ata nyan meuhasé, 100 persen meuhasé. Nyang keudua, generasi óh lheueh wali, generasi ureuëng chik geutanyoe. Kombinasi antara metode wali deungon ide-ide nyang na bak generasi ureuëng chik geutanyoe. Jadi, ka na saboh komunikasi, kombinasi nyang, peue kheun, bék tapeugah sempurna, tapi ka na peungaruh-peungaruh daripada rakyat. Generasi wali, tapeugah bacut, peungaruh nyoe ubeuet, sabab ureuëng nyan beutindak mantong langkah-langkah permulaan nyang teuntée leubeh meuarah keupada peunerangan. Oleh nyan watée trok bak ureuëng chik geutanyoe nyoe ka seuuem bacut. Makna seuuem bacut jih ka mulai trang-trang, trang-trang bacut. Nah, oleh nyan woe teuk generasi geutanyoe, Geutanyoe tapeukheun ngui dan peukheun adok keulayi metode ureuëng nyang lhée droe deungon metode geutanyoe nyoe, sehingga ka jeuet keu saboh peukheun gerakan nyang luar biasa deuh. Tetapi dalam hai nyan, ya, na peukheun kureueng, kekurangan lah, na nyang kureueng dalam peukheun nyan, keureuja-keureuja nyan. Sabab kadang-kadang watée taadok nyan, taformulasi sipeue-peue peukara, nyoe salah adok peukara cit. Jadi lagée nyan lah pandangan nyang ilôn kalon, nyang deuh, nyang geutanyoe berusaha mempengaruhi rakyat, mempengaruhi bansa Aceh nyoe beujeuet keu saboh gerakan Aceh Merdeka nyoe, nyang geuharapkan lé wali barô jéh dan nyang geupeudong lé wali barô jéh beumeureumpok sokongan 100% daripada rakyat, sabab deungon na sokongan atau pih deungon na peukheun dukungan daripada rakyat nyoe, maka geutanyoe hana susah daripada menuju kemerdekaan. Tetapi, nyang keu tetapi, oke lah, lanjut, talanjut ukeue, insya Allah. Gét, terima kasih Teungku Sulaiman, nyoe Teungku Syeki ka geutamong, dan keu bandum syedara nyang na kalon. Jadi link jih ka tiek keunan, geutanyoe terbuka keu bandum di sinoe untuk tadiskusi langkah-langkah sesuai dengan judul nyang peue nyang ka tapeugét bak di ateueh nyan untuk tadiskusi langkah-langkah ukeue nyang leubeh gét, apalagi nyoe karab toe deungon buleuen puasa. Mungkin bak Teungku Syeki jeuet talakée, Teungku Syeki jeuet neubi bacut komentar, Teungku Syeki mungkin ka sering hadir dalam dunia sosial. Sesuai dengan judul, Teungku Syeki jeuet neubuka bacut buroe neuh, lôn bi keuseumpatan dan watée. Nyan mic tutup. Mic tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Bismillahirrahmanirrahim. Kru seumangat keu mandum aneuëk bansa lôn pat mantong, dan saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum pat mantong, dan nyang na di dalam moderator sampai ke narasumber yang ikut berbicara dalam Zoom uroe nyoe, saleuem peumulia dan kru seumangat. Jadi ketika bicara dengan judul, berarti kemudian nyoe mantong seakan-akan memang tanda petik persoalan Aceh nyoe gohlom bisa dijalankan lagée harapan. Arti, peureulée meusaboh kembali. Cuman meusaboh jih teuntée harus memberi satu konsep yang lebih jelas, baru kemudian bisa meusaboh. Judul meusaboh droe dalam sinambung perjuangan indatu, yaitu Teungku Hasan di Tiro, dan beuban sinisab lagée doa. Jadi pakon kemudian terjadi nyoe, saudara-saudara lôn mandum, teuntée menurut hemat lôn na dua boh faktor yang membuat geutanyoe nyoe gohlom bisa menjalankan perjuangan sinambung. Jadi faktor phon adalah memang disebabkan terjadi saboh perdamaian di Helsinki nyan yang membuat di dalam perjalanan terjadi pengkhianatan yang paling rayeuk lagoena. Maka kemudian faktor inilah yang membuat terjadi faktor-faktor lain yang lôn sebut biasa terjadi berimplikasi kepada krisis dimensi. Jadi dari faktor, sumber faktor nyoe menjadi krisis dimensi dia. Maka sinoe terjadi krisis persatuan, krisis leadership, krisis kepercayaan, dan krisis-krisis lain jih adalah yang sangat mendasar adalah krisis patriotisme tanyoe. Nyoe keuh nyang buat tanyoe gohlom mampu bersatu karena ka mengubah ideologi Aceh Merdeka menjadi ideologi untuk tamong di dalam NKRI. Nyoe yang membuat geutanyoe fak luyak uroe nyoe. Maka kemudian di dalam kesempatan nyoe, lôn ingin lôn sampaikan termasuk solusi jih untuk kembali kita bersatu. Jadi lôn hana lôn peugah terlalu luwah karena le that video-video lôn, siaran-siaran langsung lôn ka mengungkapkan tabir-tabir kebohongan daripada MoU Helsinki yang membuat nyoe terjadi lagée nyoe. Jadi kemudian, kiban solusi uroe nyoe sesuai dengan judul. Solusi uroe nyoe geutanyoe harus berani, harus tunjukkan sikap berani. Takeumbalikan nyang krisis keberanian nyoe. Takeumbalikan keu keberanian. Jadi, uroe nyoe meunan cit krisis ideologi, dan takeumbalikan keupada ideologi lagée nyang na lam peujuangan Sinambong Wali. Jadi kemudian, baru keutika ka na keberanian, maka geutanyoe akan bisa diikuti oleh banmandum pihak yang ingin bersatu di dalam perjuangan Sinambong. Maka peugötlah segera. Peugötlah segera nyang kheun Dewan Revolusi Aceh Merdeka. Dewan Revolusi Aceh Merdeka nyoe adalah sebuah wadah, di sinan ka terbentuk lagée sot peue nyang ka hilang, peue nyang ka gadôh di dalam sistem MoU. Na presiden, na wali, na panglima, na segala macam, kembalilah kepada perjuangan Sinambong Wali. Cuman untuk tamulaikan pada konsep wali, maka harus tajadikan ilée Dewan Revolusi Aceh Merdeka kembali. Jadi nyoe nyang harus segera oleh Teungku Musa Natiro, oleh Teungku Arif Fadilah, dan oleh teungku-teungku laén nyang na di luwa nanggroe nyoe, harus ambil alih persoalan nyoe menjadi saboh dewan revolusi. Jadi, meunyoe nyoe gohlom beurani tacok tindakan, maka meusaboh nyoe mustahil, karena akan terjadi miskomunikasi, miskepercayaan, dan seterusnya. Jadi, dalam singkat haba lôn nyoe, maka lôn kira uroe nyoe meunyoe bansa ka meusaboh. Bansa ka meusaboh, cuman meusaboh jih kiban. Ho meusaboh, kiban konsep meusaboh. Meunyoe na dewan pusat, meunyoe na majlis pusat, nyan berarti ruang kecil untuk bersatu beberapa pihak. Tapi kalau bicara dewan, dewan nyoe ka menyeluruh. Na ASLF, na pihak-pihak yang dari suaka politik, dan para duta-duta ban seluruh dunia, maka akan merasakan nyoe ka na dewan untuk mengambil alih persoalan Aceh uroe nyoe nyang hana lé sesuai dengan ideologi Aceh Merdeka. Jadi lôn pike, pengantar lôn ilée lagée nyan. Yang sangat penting menurut Presiden Aceh GAM Independen, lakukan dilée Dewan Revolusi Aceh Merdeka. Berarti back to basic, balik kepada ideologi Aceh Merdeka yang ka geujalankan oleh almarhum Teungku Hasan di Tiro bersama rakan-rakan. Harus tapaham uroe nyoe bahwa peue nyang na lam MoU Helsinki nyoe adalah ka mubalek pada ideologi. Nyoe keuh nyang membuat nyoe hancur lembur uroe nyoe. Jadi oleh pihak pimpinan-pimpinan dewan singoh yang mengatasnamakan wali, presiden, dan kabinet-kabinetnya, panglima-panglima, harus ambil sikap ilée. Ambil alih persoalan Aceh uroe nyoe nyang hana lé berdasarkan ideologi Aceh Merdeka. Lôn pike lagée nyan, hana mengurang hormat dan mulia lôn kepada juru bicara Majelis GAM Pusat, Teungku Sulaiman, dan kepada duta-duta penasihat di Denmark, Teungku Abu Beugeh, dan kepada moderator, tokoh muda yang uroe nyoe harus bertambah semangat laju dan mencari kreasi-kreasi, semoga terjadi persatuan dan kesatuan lagée awai ban seunisab doa. Tapi meunyoe hana tabentuk Dewan Revolusi ilée, ureuëng hana jituho tamong, hana jitu'oh peue nyang akan terjadi ukeue. Jroh, lôn pike lagée nyan, untuk sementara lôn akhiri dilée siat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Mungkin nyan jeuet taci meuceukeut, geutanyoe na, karena kesalahan teknik na watée 20 minit teuk leubeh kureueng, teuma rakan-rakan laén nyang neukalon jeuet neutamong saban-saban tadiskusi, geutanyoe sabe menghimbau kepada bandum akademi, kaum tokoh ulama, keu bandum para pejuang-pejuang saban-saban, baik tadiskusi secara publik dan secara rot likot. Geutanyoe terbuka, open keu bandum, na hai-hai nyang jeuet tamusyawarah di sinoe, na hai-hai nyang jeuet tadiskusi di sinoe. Hingga buet nyoe saban-saban tagula. Mungkin nyoe nyang leubeh mengarah, tapeuruncit, mungkin jeuet dijaweueb bacut dari Teungku Sulaiman, arah-arah perjuangan, nyang ka lheueh mungkin pandangan Teungku Syeki bunoe. Jeuet, insya Allah. Jadi, saleuem keu aduen lôn Teungku Syeki ilée. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, lôn ulang bacut pepatah nyang geukheun lé aduen geutanyoe, bak duek bak dong, sapeue pakat sang seuneusab meudoa. Nyoe saboh peukheun, saboh keuneubah daripada generasi geutanyoe nyang ka u likot, bahwa nyan peusan nyang paleng lhok keu geutanyoe dan untuk taresapi makna-makna di dalam pesan-peusanan nyan. Makna jih, walaupun beurangkapeue beurangkaban, bansa Aceh nyoe nakeuh saboh bansa nyang dari awai kon, meunyoe bak beugeurak dan peujak buet nyoe, beulagée adoa, walaupun na saboh-saboh krisis dalaman, krisis intern, tapi dalam saboh tujuan yang melibatkan kepentingan bansa, nyoe harus kerja sama. Beurangkaban, beurangkapat mantong, pajan mantong. Nyan tuntutan daripada, peue kheun, amanah daripada generasi geutanyoe nyang ka u likot. Oke. Meusangkot deungon peukara nyang tapeugah keunoe, peunyatuan geutanyoe seuluruh bansa Aceh nyang na bak sigom donya nyang dituntut uroe nyoe. Jadi, ya, tateupeue. Lagée na, peue kheun lôn ulang bunoe bahwa seulama nyoe peujuangan Aceh Merdeka nyoe nyang deuh takalon na krisis kepemimpinan, óh lheueh nyan, óh lheueh wali geutinggai geutanyoe, geutinggai peujuangan nyoe, maka konflik nyan seumaken meuruncing, lakée meu'ah lôn ngui basa Melayu, peue kheun, krisis nyan seumaken meuruncing sehingga keumauan daripada bansa Aceh nyoe, keumauan secara tokoh-tokoh ataupun nyang na, peue kheun, rasa tanggong jaweueb nyoe seakan-akan kon memojokkan, peugah, seakan-akan menciptakan saboh organisasi masing-masing dengan alasan bahwa lôn hana lôn patéh keulompok jih lantaran ka teulibat nyoe. Lôn hana lôn patéh keulompok nyan lantaran ureuëng nyan na kaitan deungon nyoe. Jadi, nyang deuh takalon di, peue kheun, di donya, di global nyoe, nyang pat na bansa Aceh seakan-akan hinan na peumimpin jih. Hinoe na peumimpin nyoe, hinoe na peumimpin jih, hinan. Nyan deuh takalon bahwa krisis kepemimpinan, krisis kepercayaan nyang hana lé bak bansa Aceh nyoe, soe nyang jeuet ulôn seutôt uroe nyoe. Dan soe nyang jeuet lôn patéh, teuh peumimpin nyang lahé, nyang peureulée tuntutan bansa Aceh terhadap peumimpin, teuh peumimpin nyang amanah, nyang jujur, meutanggong jaweueb, bi keumakmuran keu bansa Aceh, nyoe tuntutan bansa Aceh nyang lakée. Ya, jadi ata nyan inoe dalam pandangan geutanyoe mandum, pandangan nyang geutanyoe nyang na uroe nyoe seakan-akan hana lé peumimpin Aceh nyang lagée nyan, sehingga, peue kheun, peulahé droe atau pih peunyata droe lôn peumimpin daripada pihak nyoe, organisasi nyoe dan macam-macam lah. Nyan watée dikalon, nyan saboh taktik nyang na, nyang deuh pandangan bak musoh, bansa Aceh nyoe ka bicah. Jadi watée ikalon, peue kheun, ipandang atau pih ikalon lé musoh bahwa awaknyan keumah dipeubicah bansa Aceh nyoe. Nyan saboh peukara geutanyoe. Jadi dalam hai nyan, geutanyoe payah riwang bak, meunyoe tameuceukat keu peujuangan bansa Aceh nyoe, geutanyoe ka teuntée payah riwang bak dasar. Dasar jih teuh, dasar nyang ka geupeuna lé Wali thon 76, bagoe geupeunyata keumeurdekaan nyoe supaya bansa Aceh jeuet meusaboh. Jadi dalam hai nyan, geutanyoe payah tacok panduan, lagée lôn peugah bunoe, mungken bak lôn ulang bacut, geutanyoe na peumimpin dari Wali, generasi keudua, generasi keulhée nyoe na keumampuan dan iéleumé kepemimpinan maséng-maséng. Jadi, ata nyang ka u likot nyan seakan-akan uroe nyoe hana lé keupeurcayaan daripada bansa Aceh. Maka geutanyoe tapeureulée formula baru, generasi baru nyang luwah pikeran di dalam, peue kheun, peujak buet peujuangan, untuk bi seumangat dan bi rangsangan keu bansa Aceh nyoe bahwa peujuangan nyoe na kheueh lagée nyoe. Tapi dalam hai nyan, meunyoe geutanyoe gohlom keumah tapeugét peunyatuan, atau pih gohlom keumah tameusaboh droe, pakriban bansa Aceh nyoe na keupeurcayaan. Jadi, peureulée bagi peumimpin atau pih bagi akademisi, ureuëng-ureuëng nyang berkemampuan di dalam, peue kheun, dalam lingkungan bansa Aceh nyoe tapeureulée uroe nyoe. Sabab nyoe kon buet saboh keulompok nyang peugah lôn uroe nyoe organisasi nyoe deungon peumimpin nyoe, lôn nyoe. Tapi hana mempengaruhi keumauan rakyat, geutanyoe akan gagal. organisasi nyoe akan gagal. Tapi meunyoe geutanyoe dalam organisasi nyoe keumah tapeuna pikiran-pikiran baru, cara-cara baru, óh lheueh nyan ide-ide baru, na peuduek persiapan jih, watée na ide baru, tabi pandangan, tadiagnosis, tamita jalan penyelesaian, pakiban jalan teubiet jih, supaya rakyat nyoe na keupeurcayaan keu bansa nyoe. Supaya rakyat nyoe na keupeurcayaan keu organisasi nyoe. Sehingga óh lheueh nyan geutanyoe jeuet tabeudiskusi, óh lheueh nyan geutanyoe jeuet tapeukheun, jeuet tapeusaboh droe, tamita jalan teubiet, supaya buet-buet geutanyoe, keinginan-keinginan geutanyoe teucapai. Tapi uroe nyoe, nyoe kheueh nyang tasarankan. Meunyoe geutanyoe riwang bak seuet, meunyoe geutanyoe peukheun jak ateueh dasar geundaréh nyang ka lheueh geupeugét lé wali, makna jih garéh peujuangan, hana laén. Peue nyang geujih, geutanyoe sabe mandum tapeugah, organisasi nyoe peugah lôn seutôt garéh wali, organisasi jih peugah lôn seutôt garéh wali, atau macam-macam lah nyang teujadi uroe nyoe. Tapi nyang takalon fakta jih kon lagée nyan. Tapi nyang taharap uroe nyoe, nyang geutanyoe jeuet tameuduek uroe nyoe, jeuet tapeugah haba uroe nyoe, jeuet taberdiskusi dan jeuet tatuka pikiran, nyoe kheueh tapeureulée jalan teubiet supaya beuna saboh keusepakatan. Bék lé dikalon lé ureuëng, lé bansa droe-droe bahwa na perpecahan di antara kepemimpinan, na peukheun beuna keupeurcayaan bak bansa Aceh nyoe hai nyang meusaboh. Jadi meunyoe na organisasi nyang le that di saboh peujuangan nyoe, rakyat pih akan bicah. Rakyat pih akan kalon lôn organisasi jih, lôn figur jih lôn seutôt, lôn rakan jih. Jadi ata nyoe kheueh nyang bri geutanyoe watée nyang akan meujeuet. Tapi meunyoe geutanyoe meusaboh, geutanyoe keumah tapeulaku, dan insya Allah akan tapeulaku, untuk tabi seumangat bahwa peumimpin nyoe akan na ide baru dan na cara baru untuk menggerakkan seumangat bansa Aceh nyoe deungon bék tapeugah janji, hana, bék tapeugah janji, nyoe janji, tapeugah deungon seumangat peujuangan, dan nyoe kheueh tujuan geutanyoe. Sigohlom geutanyoe trok bak geunaréh nyang ka lheueh geupatok lé wali nyan, geutanyoe teutab jak. Jadi meunyoe geutanyoe na seumangat nyan, geutanyoe lheueh na seumangat tabi daya tarék, jadi potensi geutanyoe untuk teubiet daripada penjajahan nyan leubeh mudah dan leubeh awai. Nyoe mantong mari, bukon, bak lôn. Gét Teungku Sulaiman, terima kasih. Ya, jinoe mungkin nyoe diskusi, jadi tajok bak Abu siat, tajok bak Teungku Syeki siat. Jeuet, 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 jeuet. Bacut lôn komentar keu rakan-rakan nyang teungoh ngieng kalon. Tamong saban-saban tadiskusi, hana masalah. Jadi, Teungku Imran pat na komen, jadi hana peue tamong. Jadi geutanyoe nyoe teubuka. Nyoe watée teubuka nyoe mandum. Teumasok peue keuh BIN, peue keuh nyoe, peue keuh jih. Tamong nyoe hana peue, nyoe tadiskusi. Ka lheueh geupeugah di Bali dalam buku agam hanya 10% nyang jeuet tapeugah peukara Aceh Merdeka, peue nyang akan aneuk peugét. Tapi peukara Aceh Merdeka nyoe meunyoe barokon rata lungkiek agak peugét, peue keuh dakwah-dakwah Aceh Merdeka. Uroe nyoe keuseumpatan bagi geutanyoe untuk tadakwah peukara Aceh Merdeka seucara luwah, nyan ban. Nyoe kheueh peureulée geutanyoe saban cit lagée masa lôn nyoe lôn peugah haba bacut, Teungku Imran na neutamong. Jadi, nyoe tatamong keunoe ikot protokoler, saban cit uroe nyoe. Soe mantong nyang tem peugah keu Aceh Merdeka nyan rakan geutanyoe. Masa, peue nyang paleng teuga jameun, Umar. Ya, jadi gobnyan phon geutamong Islam nyan mandum, ya Umar, gak peugah mandum, lôn ka lheueh kumeuucap, lôn ka lheueh kumeuucap. Geujak teuk na sidroe nan bak sampéng Ka'bah, ureueng cukup teuga geumeupép-pép lé Israel cit watée nyan. Geupeugah teuk, hai lé geupeugah rata sagoe, bahwa saji, gobnyan ka lheueh geumeuucap. Geupeugah nibak gobnyan nyan, nyan kheueh ureueng nyan kheueh nyang kampanye, Umar ka lheueh geumeuucap. Jadi meunan cit, nyoe bandum geutanyoe, nyang peureulée geutanyoe bandum peureulée taneuk peugah trok bak peulosot-peulosot gampông, Aceh Merdeka nyoe, nyoe moto nyoe peureulée taneuk peujak. Konsep nyang ka na di Aceh uroe nyoe geutanyoe ka dalam penjajahan model. Nyoe peureulée tapeuneuk maté nakeuh arbitrasi Indonesia Jawa, seunambong-seunambong jaroe Jawa nyang na di Aceh hingga geutanyoe trok bak titik merdeka. Jadi bandum geutanyoe teubuka keu bandum. Nyang hanjeuet taneuk peugah di sinoe nakeuh strategi geutanyoe sagai. Di sinoe diskusi merdeka geutanyoe teubuka keu bandum. Ka Teungku Abu lôn pulang keu droeneuh. Admin tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Memang geutanyoe uroe nyoe di dalam perjuangan hak-hak droe teuh, nyan hana saboh larangan, saboh keuwajéban geutanyoe. Disebabkan geutanyoe leubeh awai lahé geutanyoe deungon lahé Indonesia. Geutanyoe ureuëng udeb di ateueh, di lambong. Tapi uroe nyoe geutanyoe pakon geutanyoe hana jeuet lé tapeugah haba. Pakon geutanyoe kaya. Ya. Meunan cit geutanyoe uroe nyoe boh di luwa atau di dalam. Disebabkan nyoe geutanyoe adalah karena geutanyoe seumangat geutanyoe ka rhot. Ideologi geutanyoe ka leumoh. Identiti geutanyoe ka gadôh. Harga diri geutanyoe ka hanco. Ya, karena ipoh oleh ureuëng-ureuëng nyang hana keupeuntengan nasionalis, nyang keupeuntengan nasionalis keu ureuëng laén. Hana dibawakan keupeuntengan nasionalis droe, hana akidah beutanoh ie. Meunyoe kheun deungon basa Yunani, jus soli, hak darah, hak taudeb, hak tanoh ie geutanyoe sinan. Geutanyoe uroe nyoe bansa geutanyoe hana lé harga tanoh ie. Hana lé harga diri geutanyoe. Tapi geutanyoe uroe nyoe meulai pat mantong bansa Aceh. Kana hak tapeugah haba. Ka lheueh tameuduek antara Aceh deungon Indonesia. Kana hak tapeugah haba. Hana peue yo lé. Ka jeuet tapeugah droe teuh, adak taduek di dalam parlemen sinan, bansa geutanyoe Aceh ramé cit nyang keureuja-keureuja di dalam kabinet Indonesia nyan. Peugah hak, pakon di nanggroe-nanggroe Inggréh jeuet peugah hak. Pakon nanggroe laén jeuet peugah hak di dalam nyan, di dalam kabinet. Hak meuteuntée daerah droe. Pakon geutanyoe, ka rhot seumangat geutanyoe. Nyoe kheueh dari lôn nyoe bacut. Seumangat geutanyoe nyoe hana jeuet lé rhot, hana jeuet lé pudar. Karena geutanyoe leubeh tuha geutanyoe daripada nyang na di Nusantara atau nyang na di Indonesia nyan. Meunyoe kheun deungon dalam nek geutanyoe baroe jih, biet-biet bansa nyan biet-biet geusuon that, hana riwayat ateueh rhueng donya. Watée uroe nyan lhée droe kafé jiék keunan diseumah, dipeumulia teuma. Pakon bansa geutanyoe hana tapeumulia kafé jiék bak geutanyoe? Dijak seurang geutanyoe, malah tabalah seurang sampai iplueng keudeh u Pulau Batavia. Nyoe kheueh geutanyoe uroe nyoe ka meubalek bak meutuka akhé. Seumangatlah bansa pat mantong nyang na. Teuh geutanyoe uroe nyoe sidroe dua. Puwoelah nyang hak-hak droe teuh. Ka wajéb uroe nyoe geutanyoe tapeuteuntée hak droe teuh. Tapeutakui droe teuh, soe droe teuh nyoe. Geutanyoe kon kheueh ureuëng-ureuëng nyang jeuet lagée, nyang jeuet diboh atô lé ureuëng nyang hana asas, nyang hana meuteuntée pat ijih, dari pane jih teuka, ijak meuatô keu geutanyoe, seudangkan geutanyoe na hak droe teuh, na rumoh droe teuh. Tumpeue na ata droe teuh, pakon uroe nyoe geutanyoe ka lagée, peue takheun, ka lagée boh trueng dalam jié. Nyoe kheueh diseubab geutanyoe keuh nyoe. Keuh ka anco geutanyoe keuh deungon noda-noda, noda-noda nyang tidak jelas nyang jipeutamong keu geutanyoe. Jroh, jroh, gét, teurimong geunaséh, Abu, nyoe mungken nyoe watée geutanyoe hana that lé, ureuëng nyoe ka teulat bacut geutamong hana peue. Mungken nyoe talakée bacut bak Teungku Mawardi untuk tapulang bak Teungku Syeki lom sigoe sapo giliran, Teungku Syeki saba, Teungku Sulaiman saba, mungken nyoe lôn lakée bak Teungku Mawardi dari Jepang. Sesuai dengan judul, mungken jeuet neukomentar bacut, Teungku Mawardi, tanyoe tapeugah haba ikut protokoler dan sesuai judul. Lagée nyan, lanjut Teungku, lôn jok mic keudroe. Mic meutôp, mic meutôp. Jroh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih watée nyang ka neubi keu lôn. Teuntée pujoe serta syukur kepada Allah karena pada uroe nyoe geutanyoe jeuet tameusapat. Kemudian selawat dan saleuem kepada junjungan geutanyoe Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Penghormatan lôn tuan kepada bansa Aceh, pat mantong bansa Aceh berada, meunan cit penghormatan ulôn tuan keu mandum tokoh-tokoh masyarakat ureuëng bansa Aceh nyang na pat mantong. Kemudian kepada syedara-syedara lôn nyang ka awai trôh, lôn teulat bacut lôn tamong karena lôn pih na kegiatan. Jroh, lôn memang topik uroe nyoe, judul uroe nyoe taangkat mungkin masalah tameusaboh, ha. Meusaboh nyoe memang putra perintah Allah, di mana geutanyoe ibarat saboh bansa nyoe lagée saboh badan, nyoe geutanyoe sakét saboh, berarti anggota badan tanyoe sakét, man saboh badan meusti jih harus rasa sakét. Sakét bak gaki, tapi bak ulée terasa sakét cit. Jadi meunan harus tarasakan geutanyoe mandum bansa Aceh. Terutama pulom nyang ka na di perantauan nyang cok jeuet takheun na bacut manfaat dari perjuangan nyoe, na syuhada-syuhada nyang ka geutinggai keu peulikot donya, na geutanyoe na di luwa nanggroe. Untuk nyan lôn rasa ilôn sendiri sangat fakir cit dalam masalah ileumé perjuangan nyoe, dan pih nyoe pih hana ban, putra ban lôn tamong, lôn sendiri Mawardi Abdurrahman. Jadi lôn sendiri sangat, putra, sangat merespon na pertemuan-pertemuan nyang lagée nyoe, nyoe jeuet cit bék sigoe nyoe lanjut laju beuna rapet tiep minggu jeuet tapeugét acara nyoe. Mungkin meunan ilée sambutan lôn dan memperkenalkan diri lôn, posisi na di Jepang. Jroh meunan lanjut, moderator, terima kasih ateueh watée nyang ka neubi keu lôn, Teungku Warih. Jroh meunan cit nyang laén-laén. Terima kasih Teungku Mawardi ateueh seumangat nyang ka neusampaikan lé droeneuh. Mungkin jinoe jeuet lôn lakée bak Teungku Nasir nyang na di Kanada. Jadi, Teungku Nasir mungkin jeuet neubri bacut komentar sesuai dengan judul nyang ka lheueh tapeugét, bèk plueng dari judul, bahwa saji, lôn pulang mic baroe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ka lheueh lôn deungoe bacut tanyoe nyang tapeugét masalah untuk keu Aceh, keu nanggroe Aceh, nanggroe tanyoe nyang geujroh nyang mulia. Bacut ka lôn kalon, ka padub thon, ka 20 thon lôn kalon ka lagée nyoe rupa nyang dipeugét lé bansa Aceh. Nyang keujeuet lôn uroe nyoe ureuëng droeneuh neukirém link keu lôn, taneuk peugah haba secara langsong bak bansa Aceh. Seudeh that kamoe udeb di luwa nanggroe. Tapi ureuëng droeneuh udeb di nanggroe, seunang lagée na hai maksud jih, walaupun kamoe udeb di luwa nanggroe, cukup susah, susah payah. En leupie mantong cukup phét. Nyoe keu nyoe kamoe meuduek runding untuk saban-saban tapike nyoe u Aceh. Nyang ban kareuna peue nyang ka ukeue ureuëng droeneuh neupeugét nyoe hana neupike sapeue pih. Putra nyang ka teujadi teuhadab bansa Aceh inoe. Nyang ban ka lheueh neucok teken di MoU Helsinki. Tapi ka padub thon, kiban masyarakat Aceh nyang na di Aceh. Nyoe ureuëng droeneuh ka lheueh neukalon keudroe, ka lheueh neu-eu keudroe. Jadi di kamoe nyoe nyang na di luwa nanggroe na nyang meuceukat lé Teungku Waréh meunoe adalah ureuëng suaka politik dan bacut dan Teungku Sulaiman. Nyoe keu nyoe kamoe meubeudôh lom meudong lom. Meuseu ureuëng droeneuh meudong saban-saban nyoe masalah tapike keu Aceh nyoe, i kamoe rela meuteurimong dari ujong ôk sampoe ujong aki. I kamoe di luwa nanggroe bék pakon awak kamoe di luwa nanggroe hana meupeugét buet. Hana meupeugét buet. Hana meupeugét meutanyong bak bansa. Kareuna i kamoe bansa nyoe pike ka neuteupeue peue nyang teujadi nyang geukeubah lé wali neugara Teungku Hasan di Tiro. Nyan ban. Kiban cara, kiban seudeh tanyoe ipeugét lé peunjajah tanyoe. Tapi peunjajah nyan hana ipike. Padub thon ka ijajah nanggroe Aceh tanyoe. Nyan ban. Neu-eu kiban. Sampoe inoe ma ngon ayah mupake, ayah ngon aneuk mupake. Masalah ngon nyan. Inoe kon bak Indonesia lé tapike Teungku hai meutuah, inoe bak bansa Aceh. Peue na peureulée neucok keumeurdekaan Aceh nyoe, nyoe inoe tapike saban-saban. Nyan ban. Meuseu ureuëng droeneuh hana neupike saban-saban nyoe, kareuna lôn ka lôn peugah, ka ihôi lé adoe-adoe lôn dan lé adoe-adoe lôn nyoe, harôh saban-saban tapike masalah Aceh nyoe. Aneuk hana pike, gob nak keureuja singoh, gob teungeut beuh. Kam tu mi ni ya. Nyang keu'et nan bak lôn peugah lôn sampoe bak ureuëng droeneuh. Nyan ban. Nyan ban. Peukara jih peukara nyan bak lôn lagée nyoe sampoe poh padit malam ka lagée nyoe. I kamoe maksud jih bak droeneuh uroe, bak lôn inoe malam. Bak lôn ka poh 2 malam. Nyan ban. Tapi untuk saban-saban tanyoe tapike keutuk nanggroe nyoe kiban cara nyang jroh. Inoe meututa peusalah keu aneuk bansa di gampông. Mandum-mandum payah tapoh. Sabab ka saban bersatu deungon bansa Indonesia. Nyan ban. Nyang inoe, nyang peureulée inoe jawaban, nyang tanggong jaweueb adalah ureuëng nyang teken dari MoU nyoe hana meupeugah nan. Nyan ban. Beutanggong jaweueb masalah Aceh nyoe. Beukeureuja sama deungon ureuëng luwa nanggroe lé nyoe beutôi. Enan nama lôn waréh, dok. Lôn pulang bak droeneuh. Gét, teurimong geunaséh Nek Nasir nyang dari Kanada. Alhamdulillah, semoga peue nyang neusampaikan, jinoe Teungku Imran peue deungoe peugah haba hana nyan. Nyoe jatah lôn jok mit, mana nyak lôn jok mit keu Teungku Syeki siat. Hana, jeuet lôn pulang na Teungku Imran. Ah, bang nan lé deungoe peugah haba. Lôn jok mit keu droeneuh sigoe giliran teuk, giliran sapoe teuk Teungku Syeki, lôn peusilakan. Gét, lôn sambong bunoe memang peungantar bacut bunoe, bahwa persoalan Aceh nyoe na dua boh fase nyang harôh jeuet keu seujarah, jeuet keu pendidikan bagi bansa Aceh. Nyang saboh seujarah adalah saboh pengkhianatan nyang pernah terjadi dalam DI/TII, yaitu Hasan Saleh, Amir Mujahidin, dan Ayah Gani watée masa nyan. Berarti lhée droe nyang menggiring perjuangan Daud Beureueh untuk kembali menuntut hak-hak Aceh, maka dikhianati oleh ureuëng lhée droe. Baru kemudian, lôn peucepat, baru kemudian almarhum Teungku Hasan di Tiro bak 1976 kembali geulakukan perjuangan dengan geulakukan saboh revolusi bahwa perjuangan nyoe harôh kembali. Karena pakon? Pakon kemudian nyang jeuet geulakukan nyan? Karena pengkhianatan nyoe ka beureuséh di Aceh. Karena pengkhianat nyang matra masa DI nyan hana dibentuk sistem. Hana dibentuk sistem pengkhianatan, tapi dengan dipeugét saboh kelompok mengkhianati dari cita-cita Daud Beureueh untuk mengembalikan Aceh di dalam saboh perjuangan nyang suci. Nyan harôh tagaris bawahi oleh bansa. Kemudian fase kedua terjadi lom setelah perjuangan GAM ka setinggi langit dan mandum bansa Aceh saboh tujuan, yaitu untuk memperjuangkan yang suci, ialah untuk menuntut kemerdekaan lagée sot. Kemudian dalam perjalanan dipeugét kelompok untuk mengkhianati lom perjuangan nyoe nyang geukheun MoU Helsinki. Nyoe saboh konspirasi hana jiôh beda daripada masa Lamteh atau Ikrar Lamteh nyang that kenal. Maka dasar nyoe, ketika geutanyoe kemudian nyoe ka tapahami bahwa pengkhianatan yang dilakukan di Aceh nyoe dengan sistem, dipeugét sistem, semoga sistem nyoe bisa berlanjut menjadi seunambung sistem pengkhianat. Ketika nyoe tabiarkan, Maka perjuangan nyoe lagèe nyoe, 17 thon han jeuet tajalankan sapeue-sapeue, karena menghalang, menghadang dengan sistem pengkhianat, karena mendukung sistem penjajahan. Karena lawan uroe nyoe ka jeuet dua boh kekuatan, kekuatan sistem pengkhianat dan kekuatan sistem penjajah. Maka lôn bi solusi bunoe. Lôn bi solusi uroe nyoe, pertama, lôn peugah peugöt ilèe Dewan Revolusi Aceh Merdeka, berarti kembali pada ideologi Aceh Merdeka, mandum bansa Aceh, berdasarkan sinambung perjuangan. Toh sinambung perjuangan, na kheueh GAM, AM, AGAM, ASLF. Jadi nyoe one body, saboh tuboh keuheun, nyang han jeuet dipisahkan. Karena Wali geubentuk konsep perjuangan nyoe na kheueh dua boh kekuatan. Yang pertama, kekuatan sistem negara, yang kedua, kekuatan organisasi pembebasan perjuangan Aceh Merdeka di luar nanggroe, nyang kheun ASLF. Jadi, dua boh kekuatan nyoe harus takembalikan menjadi saboh dewan. Dewan Revolusi Aceh Merdeka. Nyoe harus berani. Harus nyang lahé sebagai pemimpin, wali, presiden nyoe harus berani. Maka dasar nyoe lôn peugah Presiden Aceh GAM independen. Ketika hana ureuëng cok peugöt Dewan Revolusi Aceh Merdeka, maka bansa Aceh punya hak untuk mengambil saboh mandat dari rakyat untuk menjalankan revolusi, Dewan Revolusi Aceh Merdeka. Maka dasar nyan kheueh di dalam diskusi-diskusi nyoe, maka tabuka solusi. Pertama, hilangkan ilèe ranting-ranting simbol pengkhianat partai, stop ilèe. Kembali kepada Dewan Revolusi. KPA stop ilèe, kembali kepada Dewan Revolusi. Dan u mandum antek-antek nyang na dalam pengkhianatan nyan lagèe Malik Mahmud, tarék ilèe mandat. Muzakir Manaf tarék ilèe mandat mandum, kembali kepada Dewan Revolusi. Meunyoe nyoe hana talakukan, nyoe sampai kiamat. Sampai kiamat geutanyoe nyoe hana meusaboh. Karena pakon? Bansa Aceh keuneuk meusaboh hana ruweueng. Karena yang dianggap uroe nyoe terjadi perpecahan-perpecahan, terjadi organisasi-organisasi baru yang hana berdasarkan konsep perjuangan Aceh Merdeka. Tetapi oleh Teungku Ilham Sulaiman, lôn tanggapi bacut, semakin le organisasi, hana masalah. Asai organisasi nyoe adalah untuk jadi underbow. Underbow perjuangan Aceh Merdeka. Tapi bukan organisasi mengatas nama diri Dewan Revolusi GAM. Lanjut, dia itu mendukung revolusi GAM. Misalnya, lagèe Yusra Habib, geupeugöt PNAD umpama jih. Nyoe harus kembali dilèe bak Dewan Revolusi GAM, Revolusi AM. Dan meunan cit Gurèe Rahman harus kembali kepada Dewan Revolusi Aceh Merdeka dan yang lain-lain. Maka dasar nyoe kheueh, uroe nyoe diskusi nyoe lôn kira sangat bisa menjadi saboh acuan bagi para petinggi-petinggi nyoe. Ketika ingin terlanjutkan perjuangan Aceh Merdeka, maka yang lebih elegan kembali dilèe pada Dewan Revolusi Aceh Merdeka. Berarti back to basic. Balek mandum tanyoe, tinggalkan partai, tinggalkan KPA, mandum tinggai. Apalagi setelah takalon uroe nyoe yang terkini, yaitu ex Libya, para mualimin-mualimin nyoe ka bersedia untuk kembali kepada Dewan Revolusi AM. Lôn pike, nyoe kheueh nyang harus dipaham uroe nyoe. Meunyoe hana tasetop ilèe partai, meunyoe hana tasetop ilèe nan-nan laén nyoe di Aceh, nyoe maka terjadi seunambong pengkhianat sepanjang masa dan berpotensi soe-soe mantong peugöt organisasi mengatas nama GAM, kemudian dia bisa berpeluang untuk mengambil manfaat lom lagèe yang terjadi masa-masa Hasan Saleh dan Amir Mujahidin dan Ayah Gani di ITI. Maka nyoe kheueh pengalaman paling pahit bagi bansa Aceh, na kheueh terjadi bak MoU Helsinki, karena membuat saboh sistem pengkhianatan. Sistem pengkhianatan nyoe leubeh kreueh daripada sistem penjajahan. Karena pengkhianatan nyoe berkuasa di Aceh, tapi perkuasaan nyoe melanjutkan seunambong penjajah. Ha, jadi itu susah untuk takembalikan perjuangan nyoe karena ka di-backup oleh para mantan-mantan panglima barokon nyang gagah muprang, uroe nyoe ka seumah merah putih, ka jeuet keu sebagai aneuk buah daripada RI. Nyoe nyang sangat penting oleh calon-calon pemimpin revolusi ukeue harus menyatakan sikap seukreueh-kreueh jih ilèe. Meunyoe nyoe hana, maka geutanyoe no sense. No sense meunyoe kheun wali. Ha, lôn pike lagèe nyan, Teungku moderator, maka meunyoe lôn peugah haba, lôn meunan crah meunan beukah. Hanjeuet hana-hana meu'oh ngon ketika geutanyoe bicara ideologi Aceh Merdeka. Demikianlah pat nyang kureueng neutamah nyang memang menurut ureueng-ureueng droe kureueng tepat, nyoe kheueh pendapat Presiden Aceh GAM Independen. Jroh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, jroh terima kasih. Yang poin haba geutanyoe kembali kepada neuduek perjuangan. Ketika kembali kepada neuduek perjuangan, di sinan ka deuh teuh nyang mengkhianati perjuangan. Jadi, jroh that, mungkin jinoe talakée bak Teungku Imran, Teungku Imran geutanyoe sesuai dengan judul, jadi neubi bacut pandangan droeneuh nyang di nanggroe deuh neukalon langsung keadaan di lapangan. Geutanyoe di sinoe tapeugah haba secara profesional, takomentar sesuai dengan peue nyang tabincang. Gét, teurimong geunaséh. Assalamualaikum, lôn ju miet bak droeneuh. Hana su, hana su, hana su. Miet, miet meutup, miet, buka miet lé. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat, kru seumangat, kru seumangat. Udeb Aceh Merdeka. Jadi lôn peugah haba uroe nyoe, ilôn ateueh nan Teuntara Aceh Merdeka ataupun meunyoe ikheun di nanggroe kana ka damé, mantan kombatan. Karena lôn peugah haba ilôn harus lôn suwit dalam konteks perdamaian. Beda dengan Syeki peugah haba dengan lôn. Lôn tinggai Nisam, nyoe lôn seumawé kota nyoe. Hana lôn jeuet lôn treun lam moto, karena ka lheueh lôn meujanji lôn tamong. Jadi lôn lakée meu'ah di na kureueng-kureueng bacut, gurée. Syukur alhamdulillah, bandum pujoe saban saré geutanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah, seulaweuet saleuem keu sidroe Rasulullah, junjungan alam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saleuem takzim keu gurée-gurée bandum nyang na dalam forum nyang terhormat nyang mulia nyoe. Nyang phon that, ukeue Teungku Ilham Sulaiman selaku juru bicara Komando Pusat untuk jinoe. Dan keu bandum rakan-rakan, keu moderator, keu Teungku Wareh, dan keu rakan-rakan nyang na di Denmark, di seluruh nanggroe, di bandum benua nyang na ureuëng Aceh Merdeka. Jadi inti jih taneuk peugah nyang tujuan ureuëng droeneuh jroh, lôn selaku aneuëk miet, karena dalam hon Aceh Merdeka nyoe nyang lôn teupeue na lhée boh tingkatan ataupun lhée boh kategori. Seumike, meubudé, meupadé. Lôn keubeutulan bak ureuëng lumboi dua. Seumike mungken tingkat-tingkat ureuëng droeneuh. Lôn ureuëng meubudé. Meupadé tingkat bansa Aceh, rakyat Aceh nyang bantu buet peujuangan suci nyoe. Di lhée boh kategori nyan tamat. Peue hana rôh bak lumboi sa, hana rôh, karena hana tajak sikula, hana meurumpok suaka, rôh bak lumboi dua. Hana rôh bak lumboi dua, karena hana tajeuet muprang, yo keunong sineuk maté laju. Rôh bak lumboi lhée. Mubak lumboi lhée tarôh, cok manfaat mantong. Bukon seumike meubeuet tan, modal meusineuk padé tarôh, cok manfaat bebe raya ureuëng nyoe. Nyan nyang payah taprotes. Nyoe lôn tanggapi saboh pernyataan ataupun masuk, bukon pendapat presiden, peue lah, presiden independen. Presiden Syeki GAM independen. Jadi cara penyampaian jih nyang taprotes selama nyoe nyang hana beutôi. Cara penyampaian, Arif. Ya, ya, ya. Ya, lanjut, lanjut, ya, kesempatan keu droeneuh. Nah. Cara penyampaian ureuëng merdeka, meuadab, meuagama, kon meunan cara penyampaian. Hanjeuet, talakée sipak gob, talakée poh hanjeuet. Jadi semakin treb, semakin bicah, jadi semakin le musoh. Oleh nyan, dipupu tangke rot, teuntée saja. Meunyoe tapeugah rot di bawah garéh komando Aceh Merdeka, na surat angke. Hana surat angke, na surat peurintah. Hana surat peurintah, na bukti musyawarah. Nyoe musyawarah ngon soe, soe bi peurintah, soe tunyok, ka lôn presiden, lôn harus meunoe, lôn harus meudeh. Hanjeuet lagée nyan. Semakin treb, semakin bicah. Dak meudeh. Ka hana roh tapeubuet di masa prang nyoe, kamoe kheun masa konflik nyoe ikheun di Aceh. Tapeubuet masa jinoe, tapeusaboh. Cara tapeusaboh, bék taujar keubencian. Tapeubrok nyoe, tapeupake jih. Igob kali boh modal dalam buet nyoe. Kon ya puroh-puroh droe. Ketika inoe meucakak iba, jadi talanjut terus, terserah geutanyoe. Wali na neupeugah cit. Peubuet buet Aceh Merdeka nyoe hana paksaan. Dah hana soe bi gaji, ikhlas até peubuet, ubé-bé. Nyang penting meunaroh teuh. Nyoe uroe nyoe cuma geutanyoe ketika hana troh heuet, peugah pernyataan bak media sosial ban-ban nyang galak, bak tapike berpengaruh that-that. Nyoe presiden independen nyoe bahaya. Bahaya bagi organisasi Aceh Merdeka. Tinggai Jakarta. Ilôn Nisam tinggai, gampông. Nyoe lôn peugah haba nyoe hati-hati lôn. Salah-salah borgol. Tinggai Jakarta. Tim ses Jokowi. Tim ses Irwandi. Ketika hana troh heuet, beungéh. Mualem keujeuet le péng, Mualem keujeuet. Kiban han le nyan panglima. Ka lheueh geumuprang. Oh, peureulée lakée jak beugét-gét. Meunyoe takheun-kheun bak media sosial untuk nak tahujat, nak terlalu tak terjadi perpecahan, lôn hana sepakat. Maka jih buet nyoe ka lôn peugah, lôn bukan penentang Aceh Merdeka, tapi lôn ureuëng dukong. Meunan ku adih. Hana manti lôn, bék neupike enteuk. ketika neupeugah lé ureuëng droeneuh, ibi lé badan donya referendum penentuan nasib sendiri di Aceh, lôn piléh Jawa, lôn top Jawa. Han, lillahi ta'ala demi Allah, han. Tapi untuk uroe nyoe, posisi lôn sidroe aneuk miet tinggai di nanggroe dalam NKRI nyoe, jadi lôn peugah haba harôh lagée nyoe bak media. Hanjeuet tapeugah haba meunyoe droen tinggai di lhok Teungku Waréh neupeugah haba lagée Syeki nyan, langsong idrop. Lagée peugah baroesa. Ureuëng peuék bendera idrop, hana soe tanggong jaweueb, ureuëng nyoe idrop. Jadi nyang tujuan jih untuk menyingkirkan ureuëng nyang kana inoe di Aceh, untuk nyak mat kuasa lé jih. Ya, nyoe memang ka lheueh tapeugah, wali nanggroe, wali nanggroe versi perdamaian, bukan versi keturunan. Nyoe versi keturunan, pat bansa na mantong udeb, keupeue Malik Mahmud duek. Nyoe ka lheueh tapeugah agoe, atra nyoe ilée. Dang-dang tasusun keukuatan keulayi. Tapi hanjan bacut geupeugrak lé ureuëng nyoe, kana jih tukang peucop, ikompor-kompor rakyat supaya bék na dukungan. Nyan bahasa gasa that-that. Sipak ka, ka lakée sipak, nyoe hana lakée sipak tanyoe. Maka jih lôn hana galak lôn sikap jih. Tapeugah ureuëng hana pendidikan, ipeugah droe keturunan ulama. Keturunan ulama pane na paké-paké ureuëng. Sabab dasar perpecahan geutanyoe, Teungku Waréh, droen mungken ka neuteupeue. Di masa Belanda keu, soe nyang peupeucah? Sunod Hugronyo, sidroe profesor Belanda nyang teuka keunoe nanggroe, jak pantau kiban cara tapeupeucah ureuëng Aceh. Oh, ureuëng Aceh na saboh cara. Peue cara? Karena ureuëng Aceh fanatik that keu agama, tun takzim that keu agama. Bita cara pura-pura peu-Islam-Islam droe. Tamong keunoe, tamong keudeh, pupok inoe, pupok keudeh, ban ka bicah. Ternyata hana tamong Islam, cuma meurunoe ileumé Islam sagai. Jadi, inoe mantong bak lôn tuan, neulanjut laju buet nyoe lôn dukong 100%. Lôn Teungku Waréh, nam syahid keuluwarga. Nam. Keuluwarga lôn, nam. Lôn peugah bak droen. Lôn, watée peungoh-peungoh rawa Cot Tieng, lôn seulamat, lillahi ta'ala. Neutanyong bak Syahruddin Paloh, lôn seulamat. Lôn ureuëng muprang, tapi lôn kon komandan. Lôn kon komandan, hana pernah jeuet komandan meusigoe pih. Watée Sajan Mualem lam kem Piranha, watée almarhum Ahmad Kandang, lôn kon komandan. Sajan Syahruddin Paloh, lôn kon komandan. Tapi lôn na roh, lôn peubuet. Lagée nyan, Teungku Waréh. Jroh, göt, terima kasih, Teungku. Ya. Jadi, kaseb keunoe mantong neulanjut Teungku, saleuem takzim, saleuem lakée meu'ah bak nyang kureueng, karena neumaklum lôn ureuëng hana ileumé, hana seutinggi ileumé ureuëng droen. Jadi, patah-patah barang meunasah, jeuet tabeureukat ngon awé lilén, atra nyoe nyang kana beujroh tapapah, leupah that susah bak tamita laén. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jroh Teungku Imran, nyang phon teurimong geunaséh keudroe teuh, nyang paleng peunteng uroe nyoe geutanyoe tapeudit lawan seusabe keudroe teuh, tapeuramé rakan. Nyan nyang paleng peunteng poin jih. Pat nyang hana paih maka geutanyoe tabuka forum lagée meunoe, teubuka jeuet geukalon lé bandum rakan-rakan geutanyoe. Di sinoe kheueh tapeubeutôi-beutôi, tabri, tameubri-bri peumikiran hingga peue nyang taneuk peugét nyoe, karena sesuai lagée nyang tameuceukeut sabe, buet peujuangan nyoe tameudong bak neuduek peujuangan nyang phon peudong daulat Allah. Di sinoe, bagi geutanyoe di luwa nanggroe jak mita pahala sagai nan. Bagi ureuëng droen akan meurumpok syahid apabila buet nyan beutôi dan ikhlas. Ha. Jeuet, terima kasih. Mungkin inoe lôn pulang keu Teungku Mawardi sigoe teuk, droeneuh Teungku Zulfikar teulat tamong, mungkin lôn keu dan sigoe teuk. Nyoe kaseb nyoe watée pih ka habéh, sigoe sapo teuk sagai lôn bi karena ka teulat. Ha, jeuet, terima kasih. Lôn jok keu Teungku Mawardi. Mungkin anda. Terus, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, hal lagée nyoe memang jeuet peutamong dari putara, dari berbagai komponen, mungkin nyang meulawan, nyang jih nyan wajar dalam perjuangan, dalam saboh ma, atau saboh yah, atau mantong na perbedaan, na nyang beuhe, na nyang geusuen, na nyang kriet, na nyang carông, na nyang bangai, nyan ka wajar dalam saboh ma, saboh yah, tapi pulom geutanyoe saboh bansa tu. Jadi wajar. Teuma nyang lagée nyoe kon lôn dukong Teungku Syeki, tapi putara, nyang hak hak, nyang batil nyang batil, ya kan? Misal lagée Teungku Malik Mahmud, nyan memang ka diingkari sumpah dan sebagainya. Jadi lôn rasa nyan peureulée cit tapeujeulaih, nyang bék tapeubeutôi ata nyang salah. Di Nabi apa Abu Lahab tetap geupeusalah. Jadi nyan salah, nyoe pat nyang salah, salah. Jadi, lôn rasa untuk ukeue perjuangan nyoe memang hana, bék taputar, bék tali tamita salah, memang ka salah. Dan nyang peureulée tateupeue cit, di nanggroe pih tokoh-tokoh nyan mandum, nyan ka dalam sandra mandum. dalam sandera RI mandum. Jadi nyan harus tamaklumi cit. Jadi lôn rasa untuk ukeue perjuangan nyoe jeuet taeu dalam putara peristiwa-peristiwa terbaru nyoe di mana putara ASNF KPK berbuat dan sebagainya. Cuman inoe persoalan jih ASNF adalah soft power, yang tabutuhkan inoe adalah metal power. Jadi kekuatan yang, ya, putara, jeuet takheun nyang kreueh. Nyang keu nyan yang harus tapadukan inoe. Padit taeu dari awai-awai, tokoh-tokoh laén pi na rencana untuk peugah metal power, ya, kekuatan kreueh, kan. Tapi taeu akhé jih maté pucuk dudoe-dudoe. Nyoe ka geubeudôh Teungku Musanna yang memang pengharapan putara bangsa Aceh kembali kepada Teungku Musanna sebagai putara penerus daripada wali. Memang lagée nyan memang kehendak daripada perjuangan. Nah, dalam sejarah mestinya, mesti jih hana sampai 17 thon nyoe, 17 thon ka lagée nyoe, meunan meusithon mantong, harus jih ka tateupeue nyoe ka keunong peungeuet. Mesti jih keturunan sultan nyang cok buet nyoe. Ketika keturunan sultan hana geucok buet nyoe, mesti jih itreun bak keturunan wali. Miseue putara Karim di Tiro. Tapi miseue hana cit akan itreun bak karabat wali. Miseue cit hana cit geucok tanggong jaweueb nyan, nyan harus tacok tanggong jaweueb geutanyoe sebagai tokoh alternatif. Nyan harus tapeutulak sidroe ukeue, tapeumaju sidroe ukeue sebagai pimpinan geutanyoe nyang taikot geutanyoe dalam perjuangan. Tapi alhamdulillah taeu inoe ka Teungku Musanna ka geumaju, mesti jih nyoe langsung putara geupeugét saboh perjuangan nyang jelas, na putara, na rambu-rambu nyang jelas dalam perjuangan nyoe. Untuk luwa nanggroe sebenarnya jih hana peue neukhawatirkan dari ASNLF, dan ASNLF na nyang jeuet, na nyang tersurat, na nyang tersirat. ASNLF nyoe tingkat lobi jih nyoe ka tingkat sekjen PBB tingkat lobi. Jadi sebenarnya jih peue nyang terjadi karena hana terjadi sapeue-sapeue nanggroe. Maka jih ASNLF han jeuet ipeugét sapeue, tapi tingkat lobi jih jeuet neu baroe-baroe di Washington DC terjadi pertemuan 45 boh organisasi negara-negara yang ingin merdeka. Geutanyoe na takirém perwakilan lhée droe keudeh, Mursalin Krueng, Fajri Krueng, dan adik geuh nyan. Jadi lôn rasa cukup nyoe untuk ASNLF nyang cukup ka siap untuk membawa bendera Aceh Merdeka di luwa nanggroe. Cuman tinggai dari pihak Teungku Musanna di Tiro. Jadi lôn rasa meunoe, hana puyoe di tanyoe. Watée wali mulai thon 76, hana beudé, hana beudé, hana péng dan hana pengikut. Tapi thon 76 nyang hana beudé cuma dua krek sagai dan hana dana untuk perjuangan dan pengikut hanya sekitar 10 sampai 12 droe sagai. Tapi peue nyang terjadi, thon 2000, nyan na beudé geutanyoe sarab 2000 krek. Lheueh nyan na dana miliar geutanyoe. Lheueh nyan pengikut pih meuribée. Pakon nyoe, pakon nyan terjadi? Karena memang nyoe kepercayaan. Nyoe tabangun kepercayaan lom, masyarakat item lom. Jadi bék yo teuh tanyoe tapeugah pak hana beudé, hana dana, hana ureueng-ureueng nyang setia ilikot mendukung, hana puyoe sebenarnya jih. Wali hana cit awai 76. Jadi nyoe ka tamulai na kepercayaan masyarakat, nyan nanti akan dengan sendiri organisasi nyoe akan rayeuk, akan rayeuk, perjuangan nyoe akan rayeuk. Ya, lôn rasa meunan hana peureulée tanyoe wéh-wéh dan sebagainya. Yang penting mulai. Perjalanan yang jauh dimulai dari selangkah dua langkah. Jadi lôn rasa meunan ilée dari lôn, mungkin tanggapan lôn untuk pertemuan kali nyoe, mungkin jeuet geulanjutkan di ureueng laén, di rakan-rakan laén. Terima kasih kepada Teungku Sulaiman, Abu Bugih, Teungku Seki, mungkin Teungku Imran Pasé di bunoe, termasuk Teungku Arif. Ya. Teuma nyan keuh lôn akhiri, pat ranup nyang hana mirah, pat peuneurah nyang hana bajoe, pat tutoe nyang hana salah, nyang hana awai mungkin bak dudoe. Mungkin lagée nyan ilée dari lôn. Silakan moderator Teungku Arif lanjutkan. Göt, teurimong geunaséh, mungkin nyoe ka tapeumada, nyoe pih ka leubeh lagée jadwal geutanyoe. Mungkin lôn lakée keu terakhir siminét sapo peue harapan. Jadi lôn dari keu lôn, lôn lakée phon bak Abu Beugeh, nyoe nyang meulaku meunurot itreun bak kaca layeue lôn. Abu Beugeh 2 minét, siminét, peue harapan droeneuh keu bansa Aceh? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bak lôn, langkah keu geutanyoe beuna target. Cok nanggroe beuna target. Nah, lagée geutanyoe tabeuet keuluwarga cit. Nah, tabeuet keuluwarga 2-3 thon keunoe beu ék tapeugöt rumoh droe watée. Bék lé tameugantung bak mertua. Nyan. Apabila geutanyoe hana target lagée nyan, ka keuh geutanyoe mantong meubuta-buta bak sot. Nyan. Meunyoe ka na target geutanyoe, berarti ka na hat. Lagée ureuëng peugöt meja, ka hana mungken geupeugöt ju meja hana target, atau 80 senti atau 100 senti. Meunan cit lagée wali geukheun baroe jih. Lhée goe sunun u. Beumakna 7 thon, sigoe sunun u 7 thon, berarti lhée goe 21 thon. 25 thon geutanyoe ka beres. Tapi disebabkan dalam perjalanan nyan, nyoe keuh geutanyoe na ukheue-ukheue, na duroe-duroe nyang hék that watée wali suet duroe nyan, nyoe keuh nyang jadi ét uroe nyoe lagée nyoe keuh. Nyan. Nyang keunan keu dari bak lôn. Terima kasih, göt, terima kasih, Abu. Nek Nasir, siminét, siminét siteungoh sikureueng-kureueng jih. Bak lôn hana panyang lôn peugah. Lôn lakée sagai bak bansa Aceh nyoe. Nyan, bak. Harôh saban-saban tapike. Harôh saban-saban untuk masalah Aceh nyoe, geutanyoe bék lé talop masalah peukara ukeue. Masalah u likot bék talop lé peukara tapeugét ukeue. Boh meusiinoe lagée cuntoh Malik Makmum, Muzakir Manaf dalam forum-forum Teuntra Aceh Merdeka nyang geukeubah di wali nyoe, geutanyoe tameusaboh lom. Bék sampai dipeubangai di Indonesia Jawa nyan. Titik bak nèk. Terima kasih. Göt, göt, göt. Terima, ya, göt, terima kasih. Bak Teungku Mawardi nyoe meulaku itreun layeue, walaupun kali saya. Siminét atau siminét siteungoh? Jroh. Harapannya. Jroh. Lôn rasa lé rab saban cit nyan, Nek Nasir dari Kanada. Jadi, terutama nyoe tanyoe meusaboh. Nyan wajib dengan geutanyoe meusaboh, geutanyoe lagée ibarat purih, nyoe geutanyoe meusaboh nyan lagée peujampu, nyan batée-batée jeuet tarun. Jadi lôn pike nyoe peureulée, nyoe kon slogan mantong. Seulama nyoe lôn eu slogan-slogan mantong, mita-mita viral bak video, bak YouTube lôn eu, cuman hanya nyan dia bahasa peugah sabe bak babah meusaboh, meusaboh, tapi hana lôn eu putar jalan untuk meusaboh nyan. Deungon nyan geutanyoe meusaboh, geutanyoe akan teuga. Meurangkapeue talinteung nyang geutanyoe meusaboh. Jadi lôn rasa nyan ilée nyang paling penting dari lôn mungken nyan ilée. Meusaboh. Lanjut, lanjut, Teungku Syeki, siminét, siminét siteungoh. Kata terakhir. Oke, lôn pike mandum setuju dan meusaboh. Cuman cara meusaboh nyoe teuntée harôh na konsep. Peugöt Dewan Pemersatu, Dewan Penyelamatan Aceh, berarti setelah meusaboh, berarti haruslah hentikan ilée bentuk pengkhianatan atau sistem pengkhianatan di Aceh. Meunyoe nyan gohlom tahentikan, berarti meusaboh pun susah untuk jeuet tajalankan masalah perjuangan Aceh. Maka meunyoe lôn tetap geutanyoe meusaboh, peugöt lé Dewan Meusaboh, arti jih sinan beukalahé lom saboh kesultanan atau presiden atau kabinet-kabinet dan panglima-panglima, nyan cara meusaboh. Jadi kemudian peumandum nyang ka meulangkeh pada perjuangan harus sampaikan bak tegas, berarti ureuëng-ureuëng nyoe hanjeuet lé ikut-ikut di dalam persoalan Aceh Merdeka, maupun nyan adalah saboh kekuatan yang memang sangat mengganggu untuk Aceh Merdeka. Lôn pike nyan yang harus tasampaikan dan takembalikan musyawarah nyoe bak para ulama sufi-sufi man seluruh Aceh, baik nyang lintas barat, lintas timu, nyoe kumpulkan lé ulama. Lôn pike nyan keuh cara satu-satu jih untuk jeuet takembalikan perjuangan Aceh Merdeka nyoe sesuai dengan ideologi Aceh Merdeka, yaitu untuk mengembalikan kedaulatan. Meunyoe mantong tajak peutimang ureuëng-ureuëng nyang ka mengkhianati perjuangan nyoe hana-hana moh, maka perjuangan nyoe sampai 17 thon hana akan bergerak. Mungkin bisa meutamah 15 thon lom. Jroh. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Teungku Sulaiman, terakhir. Ya, terima kasih. Harapan lôn keu bandum bansa Aceh nyang phon ilée, keu peumimpén-peumimpén nyang lahé, peumimpén-peumimpén nyang akan jak ukeue nyoe, beugeupeulahé dan geupeuna teori baru, formula baru untuk peugét saboh pergerakan bansa Aceh nyoe, supaya peukheun rangsangan keu rakyat Aceh nyoe na sukungan. Sabab geutanyoe tapeureulée, tapeureulée nyoe nakeuh ureuëng-ureuëng nyang akan jak ukeue nyoe nakeuh badan nyang keueng, ataupun sidroe individu, dua droe individu nyang akan memimpin kepentingan mandum keu seluruh bansa Aceh supaya jalan nyoe geutanyoe keumah tacapai. Geutanyoe keumah, peukheun, tapeuna keulai peue nyang ka gadôh. Sabab meunyoe hana formula baru, taseutôt langkah-langkah awai dan program-program awai, krisis kepemimpinan dan macam-macam peue nyang ipeugét lé peumimpin uroe nyoe, maka geutanyoe akan teubentur bak masa nyang saban. Beuna keupeurcayaan. Bék pike bansa Aceh nyoe saboh keulompok sagai. Kon, bansa Aceh nyoe nakeuh 4 milion nyang bansa Aceh nyang na pikeran nyang hana tateupeue geutanyoe, nyang kadang ureuëng nyan leubeh produktif daripada geutanyoe. Kadang ureuëng nyan leubeh carông daripada geutanyoe. Jadi, sikap nyang ka leupah, sikap jameun nyan boh keudeh nyoe. Buka peuluweueng keu bandum bansa Aceh, keu mandum cendekiawan dan ureuëng nyang peukheun nyang pike bansa Aceh jih, bi peuluweueng untuk geutanyoe saban-saban tameugrak dan saban-saban tapeuna keumeurdekaan keulai. Jadi, meunyoe nyoe hana, geutanyoe mantong taanggab bahwa lôn keuh manok agam, bék na manok agam barô, mustahil. Jadi, nyoe peuluweueng geutanyoe di jameun moden nyoe, nyang jeuet tabincang ban saboh Aceh, nyang jeuet tabincang ban saboh donya, uroe nyoe peuluweueng geutanyoe untuk teuka pikeran. Boh peukara-peukara, sijih hana beutôi, sinyoe hana beutôi. Tapi mita keuh saboh rauh jalan teubiet keu geutanyoe nyang positif, nyang pike keupeuntengan bansa Aceh. Nyoe sagai harapan nyang geutanyoe jeuet peugah sementara nyoe. Insya Allah, mungkin laén watée jeuet tapeukheun, tabincang lagi dan tapeuna topik-topik baru. Insya Allah. Lagée nyan mantong. Saleuem. Gét, gét, terima kasih. Mungkin nyoe terakhir bak lôn, nyang phon, lôn lakée meuáh apabila na narib lôn sendiri nyang salah dan bandum rakan-rakan nyang teuka keunoe untuk nyang nonton. Nyang keudua, lôn harab keu bandum tokoh-tokoh ulama, kaum intelektual, tokoh masyarakat, akademi, mari saban-saban neubi watée dan keuseumpatan geutanyoe tameuduek, baik meuduek meukeue ataupun meuduek meulikot. Geutanyoe tamusyawarah buet peujuangan nyoe, nyoe meusti harôh tapeujak deungon saban-saban. Harôh tagulam tanggong jaweueb nyoe deungon saban-saban. Arti jih meunurot kapasitas dan keumampuan geutanyoe maséng-maséng. Saban-saban tamusyawarah peue nyang leubeh gét keu Aceh nyan. Karena meunyoe neuk peugah salah, sika salah, tapi untuk peubeutôi daripada salah, teubiet daripada salah nyan. Gét mungkin untuk uroe nyoe, lôn akhiri acara nyoe deungon lafai assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka ulôn thôn. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.